Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hrang len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai nga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Ninchun hi March thla ni 17 kum thong hnih kum 23 a si i tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa i tuzan Vaurawng kan program hi ka hin North CYO North America Chin Youth Organization North America i ṭuanvo neitu hna kan kan fale kan nau le hna tu hi biatak tein miphun ram ca hin thazaang funtom in cawlcangh khawhnak tu hi timhlamnak an nei i cu kong cu hika Vaurawng hmang in chim le phuan van i tim ve i kan i lawm ngaingai. Kan miphun kan dothlennak ah tu ah hin kan hika ramleng lei kan mino hna biatak te an cawlnak hnga ding hi kan i ruahchan ngaingai mi kan hnabei ngaingai mi a u zong kan u ṭanh phah hna kan hlam ngai hna tuzan hi an man chuah an hon chuah khawhmi cungah hin lunglawm tein Vaurawng nih siseh kan miphun pi nih siseh kan rak don hna i kan i lawm tuk ti kha van chim hmasa ka van duh i a zan khatnak an ṭhutnak a si caah Vaurawng zong hi atu hi kan dothlennak nikum i 2021 i i dothlennak aana ting tlawmpal khan rak thok mi khi a si i ka hin Vaurawng ti cu Vaurawng dothlennak timi khuapau atu lio ah par cuahmah mi nuai u hlan i timi kha Vaurawng hi nih hin represent a tuah i cun zun thil kan ti zun kan timi hi dothlennak kan tuarmi vialte lungfahnak ngaihchiatnak kan tuarmi vialte hi zun ti khi si i hi kan tuar sawsawh lai lo kan tuarmi vialte hi alak sitar bak hlah usih law teinak thazaang thilri ah hmang chuahter usih tiin zan chiar te fundraising tuah in tlang au peng mi kan si i kum hnih a tling cang kum hnih kan phan cang i mipi tampi nih thazaang an pek i tangka zong tampi million pathum reng lo atu ah hin dothlennak ca hin thazaang hi vaurawng hmang in dothlennak ca in thazaang hi chuah a si cang i a herhnak kip ah a herh cuahmah liomi ca hin fak hlei in tlang kan au tawn i operation pical deuh ral i kahdohnak fak deuh a um paoh ah hin fak deuh in kan au ve tawn le atu lio hi biatak tein ralhrang nih hin Chinram Lairam hi lak thlu hrimhrim hi tu hi ai timhmi kha a si i kan cin mi a kan timh puan chuah a kan timh nun ve nun ve hi a kan senh ti lo ti tluk khin i ruah khawh khi si cang ti hin Victoria Camp siseh a bikin Thantlang khua hrawnghrang le bang cu ni sawm tuk Thantlang operation kan timi hi nai cemi tlang kan au mi si i atu ni 70 hrawnghrang ani chiar ti awk in adu caan poah bom hong thlak i kanmah le kap zong cun rak a si khawh chung thazaang um ek khan rak doh peng ve khi an si i cucun a rau taktak mi a pin taktak mi i kahdohnak hi a chuak peng ko. Cu lawng cu an i za rih lo atu hi ke ralkap ke le ke te ko si lo tanglei in thlanglei ah Pakhuku lei hrawnghrang in Chothu hrawnghrang lei in biatak tein ral lam an van sial i cucun chaklei ah atu ah Kalaymyo hrawnghrang in tu hi ral lam an van sial i atu hi kan i ven khawh le ven khawh lo lawnglawng kan i kham khawh le kham khawh lo lawnglawng khi kan dirhmun khi a si i atu ah hin hang lengmang in Zeicah hriamnam he kan i thlau tuk tikah khan zeitluk hmanh kan ral cu ṭha seh law hriamnam ai thlau tuk tikah khan zeiti i kham khawh i ven awk zong kha a va ṭha hlei lo i Pathian kut ah kan um ko. Asinain biatak tein thazaang chuah i rak ṭan ve cu kan hauh tikah atu hi operation zing hmuh kan ti lai maw zing hmuh operation tiin min atu hi kanmah hika ah Camp Victoria lei hrimhrim in kan um, kan hruaitu hna nih khan operation zinghmuh zinghmuh operation tiin tu hi min kan van bunh i an van bunh i cu cu chirhchan cun tu hi uh, atu lio uh, ral ralhrang nih uh, chak thlanglei he chaklei he ti hin an van kan zuan hnawhmi rak i ven khawh rak i kham khawh nak hnga dingah khan kan thahrum i chuah ve in rak ṭan ṭhan ve kan hau. A bikin tutan le bang ah hin cun hi kan sianmi si loin kan sian lo bak mi tiang kha atu ah hin i chuah kan hau cang. I pocket money hrawnghrang men in dothlennak ai tuah kho lo. Le phei phu mung phu men in dothlennak ai tuah kho lo. Kan pasal hawi nih an nunnak tam tuk an thap cang. An pum tlamtling lo tam tuk an phan dirhmun an phan cang i cucaah atu zing hmuh operation kan timi ah hin kan min i tial ve hrim seh kan min i tel ve hrim seh a taktak ti ahcun operation kip ah hin kan min ai tial cio ding hi nusal pasal ram neitu ka si ve miphun neitu ka si ve lai thuam kai thuam ve lai hla ka sa ve lai lai holh ka holh ve lai timi paohpaoh kan rian a si dih cucaah cun tutan zing hmuh operation le bang ah hin cun kan dihlak tein kan min i ṭial dih hrim selaw dollar 50 100 tal cu kan sian zong sian lo zong ah khan hi cu sian thawh khawh cio rak zuam hna timi hi fak pi in hna a nei paohpaoh cun thei u selaw a theimi paohpaoh nih cun rak zoh sawh hlah u selaw hi kan ralhrang hna kan i kham khawhnak hnga dingah hin thazaang rak chuah cio te hna usih ti kha fakpi in tu hi i puahcahnak i theihternak kan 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 chim i a karlak zong kan man tenh pah lengmang lai i ti tu cu kan caan kan program kha ka Pu Mawi nih a kan hruai lai i tu tu i Chin Youth Organization of North America CYONA lunglawm tein kan in don hna nan chim lai mi bia he hla he nan rak chuak kho i kan i lawm tuk. Pu Mawi nama kut ah caan ka van chanh i a rem a tha a herh tin khan rak kan hruai cang lo rak kan hruai cang lo share rak kan bawm u cucun view zong hi rak kan bawm rih ko u ti zong kha ka van chim chih duh pah. Pu Mawi nama kut ah caan ka van chanh cang. Ka lawm. Tuzaan hi a biapi tukmi kan mino hna, kan miphun nih kan bochan tukmi hna CYONA timi hruaitu hna le vaurawng team tuzaan hi hmunkhat ah a voikhatnak kan hon ṭhutṭi a si. Rak kan zohtu mipi vialte nih kan mino hna khoika dah an um tiah a hlammi tampi nan um lai. Upa thinlung chungah hin kan mino hna hi tutan kan dothlennak ah an i tel lo ti si loin an thazaang a tlawm tuk ti kha aho paoh nih hlammi an si. Tuzaan hi CYO NA min in an rak ṭhut tikah hin kan miphun mino i thilhruainak ah cun bu ngan bik, a lianngan bik bu, a ṭhawng bik mi bu an si. Hi hna nih biatak tein kan miphun dothlennak caah thazaang an chuah i ṭan an lak a si ahcun kan miphun nih hlawknak tam tuk kan hmuh lai timi hi zumhnak kan nei. Tuzaan ah hin ruahchannak nganpi he lunglawm taktak in kan don hna. Vaurawng team nih anmah an rak ṭhut lai hi kan hngah zungzal mi hna si. Tuzaan ah zei bia dah an sin kan theih lai timi kha hopoh nih kan i ngeihmi a si. Zan fate a kan rak zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Atu lio ah hin live phun in zoh awk a ummi Facebook page ah thlahmi hi a tlawm bik in pasarih hrawng cu kanmah Laimi phei hmanh ah hin a um. Cu tluk in cun zan fate kha khati khan mah le duhnak hmunhma paoh kha zoh khawh a si. Cu bu chung in cun dothlennak kha biapi ah chia in vaurawng ah a rak ṭhu i chawlva in thazaang rak pe i cun zan fate kan ṭhut i arfi nan kan pek kan ti lengmang mi star a rak kan pemi i thazaang a rak chuahmi nan um. Cun view zong cu kan miphun ca a biapit tuk lio a si caah zan fate caan pek in a rak zohtu nan dihlak nan cungah khan kan i lawm hringhran i tuzan zongah van nolh chih ka duhmi cu zinghmuh operation hi atu hi lungbang an phan dengmang. Ralhrang pawl Kalaymyo rak kaimi kha lungbang an phan dengmang i caan lak karah hetchet tiah an kah ko hna nain duhsah tein an rak lan i atu hi lungbang an phan deuh rih lo. Lungbang an phan deng, lungbang in vara an ra zuang lai. An dam ahcun an dam ahcun an rak kai lai i an dam lo ding kha kan nih nih kan thlacam dingmi kan i timhmi kha a si. I dam te i lai kan veilei Hakha Thantlang lei te hna an luh khawh lo dingmi, cun Falam zong an kai khawh lo dingmi kha tutan ah kan thlacamnak a si, kan saduhthah kha a si. Cu an kai khawh lonak hnga ding cun hetchet tiah a ken kip loin bawh i kah kha a si i dong cat lo tein an kah peng hna ko lai. Kha kha cu a fiangmi kha si caah khan a biapi tukmi operation ah kan lut caah zeitluk in dah thazaang chuah a herh timi kha tuzan in kan thok lai i Zinghmuh operation timi hi ṭha tein CNF Camp Victoria nih ṭha tein hnatlaknak an neih hnuah a min an van sak i an van kan kuatmi si. CNF chairman nih a van hnatlakmi si, a van thawhmi si timi kha mipi nan sin zongah van chim ta ka duh. Cu khawh in cun hi Zinghmuh operation he pehtlai in contract kan tuahmi hna hi adang voi dang ahcun CDF tete zong kha hi tiin kan van i contract chih nain rianṭuannak ah a hnoksak tuk tawn tikah khan tutan cu CNF CNA ka anmah lawng kha contract tutan operation ah hin vaurawng le anmah lawng kha contract person in tlai ding kan si lai. Kan hmuh theihmi paohpaoh hi anmah kut ah a lut lai i CNF CNA nih a lut lai i anmah tu nih a herh ning in a tam ah tam ning a tlawm ah tlawm ning in anmah tu nih khan a herhnak ah hmannak kha an tuak te lai timi kha mipi nan theih ding ah hawi hlan te van chim ta ka duh. Asiahcun kan i lawm tuk hringhran atu cu CYONA lei in kan van sawm hna lai i hika hin tuzan a rak ṭhumi hna hi ahodah an si timi a rak ṭhu cangmi kan theih cangmi hna zong an um lai, kan theih rih lomi hna zong an um lai i rianṭuantu thar hrimhrim hi mi zeidah an si timi kha fiangte mipi nih kan theih khawh nak hnga ding caah khan hika hin vice chairman Bawi Hlei Mang kan van sawm lai i amah nih mipi sinah theihternak a van tuahnak caan han si ta rih seh. Si ka hin Pu Mawi caan na van ka pek i kai lawm. In a hmasa bik ah kan ram kan miphun dothlennak a cangmi ruangah caan a rak pemi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Chawva in siseh nan ti khawh tawk in cun a hlei in ka zun hin kan u le kan pa le vaurawng hrimhrim kan ram dothlennak ai thok ka nihin ni tiang catlo tein ka zawn Facebook ah siseh a dangdang in siseh kan ram le miphun ca rian an ṭuannak ah kan i lawm tuk hringhran timi kha a hmasa bik ah van chim ka duh i ka zawn hin theihternak tu ka van tuah la le theihternak ka van tuah dih hnu in khan ka zawn hin kan president nih bia van chim te la timi te kha van chim ka duh i ka zawn nih tuzan CYONA lei in zong caan na kan pek ca khan a lawm tuk timi kha ka zawn hin vaurawng nan cung zong ah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ṭhan ka duh. Le ka zawn nih introduce tuah ka van duhmi hna cu ka hin tuzan kanmah lei CYONA lei in ai rak i tel khomi hna cu ka hin Vanlal Lian si i kan president si anih hi tu hi California ah sianginn master a kai cuahmah liomi a si. Cun a pahnihnak ah Bawi Hnin Thang Bawi Hnin Thang a si i anih hi atu lio board assistant secretary a si i Canada Kitchener ah a um liomi a si. Mah dih in cun a pathumnak ah Duh Cem Thang Duh Cem Thang sala anih hi atu lio kan board i kan treasurer a si le Dallas Texas ah a um liomi a si. Mah dih in cun Zatim Par a si le Zatim Par hi atu lio kan board i member chungtel pakhat a si. Anih hi Dallas, Texas chem ah um liomi a um liomi a si ve. I tuzan i board zapi zong talpi kan van in duh ko nain khan Khrihfabu lei he siseh a dangdang ruangah relrem lamnak tete a van um a van i ton sual ruangah khan kanmah panga vial hi kan van i tel kho le mah dih in cun board pinah hin tuzan kan hlasa te hi a pakhatnak ah John Za se i John te ti zong in van theih a si anih hi CYONA Idol 2019 a rak hmutu kha si. Tuzan zongah hla kan sak piak te lai timi te kha van chim chih ka duh. Canada ah Vancouver Canada um liomi si. Mah dih in cun ka zun hin kan nau Blessing thluachuah par a si i anih hi Kansas ah a ummi si i CYONA Arts and Entertainment Music Committee ka ti la cu mah ah hin a cawlcang ngaimi chungtel pakhat a si ve i tuzan zong amah nih hla kan van sak piak ve te la timi te kha van chim ka duh. And mah dih in cun keimah Bawi Hle Mang ka si le atu lio CYONA board ah Vice President a ṭuan liomi ka si timi te kha van chim ka duh. Mah dih in cun ka zun tu hin biachimnak lei tu khan bang kal usih law kan president tu nih um, a sia herh ning le amah nih a caan um, a van laknak caan a si lai. Tuzaan caan zong Vaurawng sinah caanṭha CYO nih zong kan hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha pumpak aiawh in siseh CYO aiawh in zong van chim hmasa ka van duh i hika hin a van kan zohtu mipi zong nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Hika hin nan sinah biachimnak caan kan van neih caah tampi kan i lawm timi kha van chim hmasa ka van duh. I um, Dr. Boy velo screen share awk a van ṭha la maw? Ṭha ko, a ṭha van share ko ko. Velo screen ka van share lai i presentation tawite ka van tuahmi um i uh, cu ahcun atu lio CYONA kan cawlcanghnak siseh cu pinah uh, zeitindah ramchung ummi siseh ramleng ummi siseh zeitindah rian kan ṭuannak kan cawlcanghnak vialte uh, kan i timhlamnak si cu hlan rian kan ṭuan ning si timi tete zong kha uh, hika hin van share khawh ka van in zuam hna la i Uh, CYONA hi kum kum thong hnih le kum khat in CYONA van thok in ka hin chunmang uh, kan u le nih a van kan chiahtakmi chunmang ṭha hmailei mino rian kan ṭuan tikah mino hi hmailei ah zeidah kan kan hmaichunhmi si mino nih miphun caah zeitindah rian an ṭuan la timi hmai a kan chunhmi vision a kan chiahtakmi cu si. I hi vision hoi in hin CYONA kan cawlcanghnak rian kan ṭuannak tampi kan i timhlamnak zong kha si. I cu ahcun kan i timhlamnak hi Chin miphun caah siseh, miphun dang sinah siseh, Chin mino hi thil ṭha a tuah khotu, miphun caah thil ṭha a tuah khotu a chuak khawhnak dingah sersiamnak hi kanmah vision kan i tinhmi hi si. I cu vision hoih in cun kan kal i hika hin kan mission ah mino ṭhanchonak cun fimthiamnak siseh cu pinah miphun sinah tlonlennak cu pinah kanmah Chin miphun kan ti la Chin phunglam cu pinah khan kan ca tibantuk kha fimtawlnak hoih in khan hihi vision le mission hi hoih in rian kan ṭuan. I hi vision mission hoih in kan cawlcanghnak vialte kan van zoh i kum thong hnih le kum khat in kan cawlcanghnak ah tuni tiang kan kal kan kar hlannak ah hin zeitindah thlen kan hau rianṭuan kan hau timi kha evaluation kan tuah i mah cu kan tuah ahcun CYO nih kan herh cemmi ti ah khan priority pali kha kan rak chuahpi. I priority pali kan ti tikah a biapimi kan hmaithlami pali hi kan van chuahpimi cu si. I cu nih cun kanmah kan i tinhmi kan chunmang le cu pinah kan vision kan mission a tlin khawhnak dingah khan hihi priorities pali hi kan rak chuahpimi cu si. I pakhatnak bik ah hin zeidah si ti ahcun develop character and leadership ti si. I cucu ti duhnak cu kanmah mino nunziaza nunziaza ser cu pinah hruaitu ser hi hihi kanmah kan hmaithlami pakhat ah siseh tiah khan priorities pali a biapi bik ah kan ruahmi pali ah khan kan kan van chuahpi. I cun a pahnihnak ah kan van chuahpi i build vibrant community tiah khan kan ti. I cucu zeidah si ti ahcun Chin miphun rian kan ṭuannak ah community kan sernak ah cu pinah khan ṭhithruainak kan i ṭhithruainak ah siseh hi vialte hi pakhat le pakhat rian kan ṭuannak a fek chin khawhnak dingah cu pinah miphun chung zong si loin miphun leng zongah khan rianṭuannak a fek khawhnak dingah khan hika hin priorities pakhat ah khan kan van chuahpimi kha um. Cun a pathumnak ah zeidah kan van chuahpi rih tiah cun education lei si promote education tiah kan ti i education lei fimthiamnak lei hi kan aupi hau. tiah hika hin kan rak chuahpi. Cu kan rak chuahpi mi ahcun a bik in um, fimthiamnak lei tampi US Canada ummi mino tampi nih zeitindah opportunities a khun ye tampi ummi hi hihi access an ngah khawh ve la, zeitindah an covo khawh ve la timi kha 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 promote education ah khan hika hin kan rak chuahpi ṭhan. Cun a palinak i kan rak chuahpi mi cu celebrate our identity timi hi si. I kanmah Chin miphun kan sining, kan chuahkehnak siseh, cu pinah ahodah kan si timi kha hika hin kanmah identity kha celebrate kan tuah hau tiah khan a biapi a biapi mi pali ah khan kan van chuahpi mi kha van si ve. I mah mah ahcun kanmah uh, atu i thil kan tuahmi tampi convention tibantuk siseh, local chapter nih event tibantuk te an tuahnak zongah khan hika i miphun dang nih Chin miphun hi uh, vawlei cungah hin map ah hin kan um timi hi rak kan thei ve hna seh ti saduhthahnak in khan hika hin priorities uh, palinak kha khan kan van chuahpi mi kha si ve. I mah kha celebrate our identity tiah khan kan van chuahpi. Cucu priorities pali in khan hoi in khan uh, rian kha kan van ṭuan. Rian kan ṭuan i hi priorities pali hi uh, khuazei kan dah rak ra, khuazei kan dah rak chuak timi kha hika hin kan values ah khan kan van zoh ṭhan. I kan values pakhatnak bik ah zeidah si ti ahcun representation timi hi si. I CYO kan cawlcanghnak kan kalnak ah hin representation hi zei ruang ah dah biapi ti ahcun uh, mino tampi, hruaitu tampi hi uh, hruaitu, hruaitu tampi hi Chin miphun chung lawng ah hin uh, karh si loin miphun dang sin ah hin uh, at the highest level of society kan ti kan ti i hika hin miphun liannganmi uh, miphun a sang cem ah hin hruaitu zong hi chuak kho hna usih tiah uh, saduhthahnak in hika hin kan values kan i tlaihmi pakhat ah khan kan rak chuahpi ṭhan. I cu hleipin ah khan kan rak chuahpi rihmi cu collaboration timi hi si. I rian kan ṭuannak ah hin uh, midang he rian ṭuanṭi kan hau. Thil ṭha uh, kan van chuahpi duh ah khan cun midang he rian ṭuanṭi kan hau timi kha hika hin rak chuahpi mi kha si. I a pathumnak ah service kan ti i service hi mipi uh, midang midang hlawhtlinnak an hmuh deuhdeuh ahcun kanmah kha kan hlawhtling deuhdeuh tinak kha hika hi service kha uh, mi caah rianṭuan timi kha hika hin kan i tlaihnak a si. Cun a palinak kan van i tlaih ve mi cu zeidah si ti ahcun integrity and accountability tiah khan kan ti. I cu ahcun rian kan ṭuannak ah hin mipi nih siseh, mipi ca rian kan ṭuannak siseh, cu pinah a chunglei rian kan ṭuannak ah pakhat le pakhat account accountable kan si khawhnak dingah pakhat le pakhat rian kan ṭuannak ah fel tein kan ṭuan maw, dik tein kan ṭuan maw timi accountable kan neih khawhnak ding le integrity zong kan neih khawhnak ding ah khan hika hin kan rak chuahpi mi kha si ṭhan. Cun cu lawng zong si loin uh, courage timi kha van si fawn i courage hi uh, CYO hruaitu tampi nan kan theih bantuk in uh, mino lawngte kan si. I rian kan ṭuannak ah hin uh, thil a dikmi, a hmaanmi ah a dirpi ngammi kan si khawhnak dingah hika hin courage zong kha kan value ah khan kan rak chuahpi. Cun kan van nei rihmi cu uh, non-partisanship ti si. I hi kan van ti tikah rian kan ṭuan tikah hin uh, mah pumpak ca le cu pinah khan uh, thil kan tuahmi hi um, kan ca lawngah ṭhatnak si loin khan zapi ca ṭhat khawhnak, ṭhahnemnak a chuak khawhnak dingah khan non-partisanship timi hi hika hin uh, kan value kan rak chuahpi mi si. I cun a donghnak bik ah kan neihmi cu uh, diversity, equity and inclusion kan ti. I CYO rian kan ṭuannak ah hin uh, miphun tampi ai cawhmi kan si, holh phun tampi a neimi kan si. Cucaah cun rian kan ṭuannak vialte ah hin aho paoh uh, Chin miphun siseh, cu pinah kan i dannak siseh, mah vialte hi kan cohlan ko hna timi chuahnak kha dirpinak kha hika hin kan van chuahpimi cu si. I cucu hika values hoih in khan rian kan ṭuan i uh, mah hi vialte kan i tinhmi, rian kan ṭuanmi, kan zumhmi, kan i tlaihmi vialte hi zeitindah a rak tlin kun, zeitindah a tak in kan ṭuan timi kha hika hin biahalnak zong a van um kho men. I kan rak kan rianṭuannak ah hin um, CYO nih atu i priorities pali kan van chuahmi siseh cun kan values kan kan vision le mission a tlin khawhnak ding ah khan program tampi kan van ser. I program kan van sermi hi mino nih siseh mipi nih kan herhmi siseh atu i ram le miphun ca herhmi tiah kan ruahmi hika hin kan rak chuahpimi kha an si. I pakhatnak ah cun Pathways to Success timi si. Cun pahnihnak ah Youth Civic Engagement Program, cun LEAD program timi zong kan nei, Linguistic Cultural Heritage Program, cun Chin Voices of Next Generation Program, cu pinah Summer College Bound Program, Summer Research Internship Program, cun Alternative Education Movement Program tiin khan rian kan ṭuan. I hi vialte hi kan cawlcanghnak ah hin atutan mino kum 2000 le kum 21 in kan man i thlen in tampi hi vialte hi strategic tein rian kan ṭuan khawhnak ding ah hin hi vialte kan rak chuahpi mi khi an si. I a chunglei in kan van i sersiam i rianṭuannak chantiluan zong in khan hoih zong in khan rianṭuan zong kha makha zong kha timhlamhnak in khan caan zong kha kan pe. I hi vialte kan van chim bantuk khan program kan tuahmi vialte siseh mai vialte nih khan kan values kha a tlinter cun kan values in khan priorities pali a tlinter. I priorities in khan kan mission le kan vision kha a tlinter. Cucu CYO rian kan ṭuannak tampi kan i hoihnak kan hrampi kan rian kan ṭuannak vialte kha hika hin a si dih timi kha a hmasa bik ah khan an chim kha ka van duh. I hi rian kan ṭuannak ah hin miphun caah atu kahdohnak siseh cu pinah hmailei Chin miphun caah siseh zeitindah ṭhathnemnak a chuak la timi zong biahalnak zong tampi um kho. ECYONA nih rian tampi miphun kahdohnak lei siseh cu pinah ram, ram le miphun caah khan rian kan ṭuanmi tampi zong kha mipi nih theih awk a ṭha rih lomi tampi chunglei in kan i timhlammi tete zong kha um. I mah zong cu hika hin ka hawile dang zong nih ka ṭuan hawi dang zong nih khan an van chim te lai i cucu keimah ka van chim khawhmi siseh law tampi kai lawm. Kan i lawm tuk President si mino hna nan i timhnak kha tha tein zapi hmuh in na van kan chimh khawh dih i na van langhter khawh dih i kan in bochan hna bantukin thil tampi nan rak i timhmi le nan tuahmi te ah nan samat a ṭha tuk. Hi kan i lawm i takhan bia le hla kan van cawh meh pah lai i hika kha a zei sihmanh si le hla fung khat ten van kan kan van ngai ta ko lai i cu khawh ahcun bia kan van peh ta lai i kan blessing par hi a um har tuk sual lai i kan van sawm ta lai i ka hin John zong kha a tlamtling lai kan zumh ko i tu cu blessing par kha hlasa ding kan van in sawm ta. Na aw kan thei lo, zeihmanh kan thei lo. Uh. Hello, nga ma? Na aw cu kan van thei. Uh. Okay. Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu a si kha ruat tuah. Kannih zong a kan zumhmi fa kan si ti hlah. Moses no tho cang u, kan ram caah ṭuan u sih. Pathian sin kan hmuhmi fimthiamnak hmang u sih. Moses no. Na kum no ruangah ahohmanh in zawmtai hna hlah seh maw say no. Sihmanhsehlaw na biachim na holhrel na ziaza dawtnak zumhnak le ṭhatnak na ngeihmi ah siseh zumtu hna caah tahchunh awk tlak ka si zungzal tuah u maw say no. Maw say no. Tho cang u, kan ram caah ṭuan u sih. Pathian sin kan hmuhmi fimthiamnak hmang u sih. Maw say no. Pathian sin kan hmuhmi fimthiamnak hmang u sih. Maw say no. Maw say no, na fimthiamnak dihlak hung chuah tuah. Kan ram ca na pahrang ṭha cu hung chuak. Maw say no, na fimthiamnak dihlak hung chuak tuah. Maw say no. Kan i lawm tuk Blessing Par. Ani hi vau ruangah tuan deuh kan rak thok ka deng mang ah khan voikhat kan rak sawm cang i ka han rak thu cang i Pu Alec a mui ma a dawh deuh a aw thla a dawh deuh. A mui zong ai dawh, a aw zong ai pakhat lawng pakhat lawng dawh kan thim ter cu. A mui ma a dawh deuh, a aw dah a dawh deuh timi dawh kan hal cu. Zong ah khan si loin. Ah, cuti si ahcun tuzan caah cun a aw a ṭha deuh. A aw ṭha deuh na thiam eh na men lo. Hla a sak caah khan a aw kha na ti ding si ko cu mu. Eh. Rak men lo, rak men lo. Pu Van cu hal ning la ti la la. Hala hau lo ka um kho lo. Ka mui ka hu mi ka van zuang. A aw he a mui le a aw ai lo tuk. A pahnih na kem. Cucu a chim zia na van thiam ve tak hoi na van pe khawh cu mu na kem khawh. A kem bak a pahnih bak na kem. A lo van ti cha tha tuk. Tu kha rawl na ei lio na hon chuak ta duak ko lo maw? O fam me te ka mui ka hu tha la rawl ka ei lio. Oh, na hmur van i hup. Siseh kan i lawm, blessing kan i lawm taktak. Asi ahcun bia kan van ngai ta rih lai i ka hin vai kan vai chairman kan van sawm lai i Bawi Hlei Mang kan van sawm lai. Pa Bawi nangmah biachim kan ngai lai. Ya Pu Mawi caan ṭha na van ka pek ṭhan i kai lawm. Tuzan caan zongah te vai um, kei nih a hlei in chim ka duhmi cu mino atutan i dothlennak ah hin mino hi kan ṭan a hau ngaingai tiin ka hmuh. A ruang cu a hlei in ramleng um mino hna nih a ruang cu kan kaltakmi kan ram ah kanmah ṭhirual mino hna nih a cheu an umnak khua hmanh an um kho ti lo, nulepa he zong an um kho hna lo. Culawng si loin vai mino sinak mino caan nuamhnak caan zong hman hman khawh loin te ram le miphun caah tiah siarem lo ngai in le thaba ngai in thinphang thlarau in a cheu cu ramlak zong an um miphun ca nun pemi zong um khan si tikah khan ka zon hin tuzan mipi a kan zohtu vialte hna zong sinah van chim ka duhmi cu mino kan si ahcun atu lio hi kan ram caah kan ṭuan caan a si. Atu lio hi kan ram caan ah kan ṭuan lo hmanh ah a hmun kan va kal khawh kan um khawh lo hmanh ah ka zon hin an van chim bantukin tuzan ni zinghmu operation hei ti bantuk te pawl hna a biapi tukmi si i a caan lio ah zei thil paoh hi i bawmh le i dirpi kan hau timi te kha van chim chi ka duh i kan lakphak dinak maw kan lunch kan einak tal maw kha bantuk tal kha tlawmpal te tal kan si khawh tawk in van pe cio hna usih timi kha van van chim ka duh. Cun ka zun hi nu le pa a kan zohmi zong mino hna nih hin miphun dawtnak kan ngeih khawhnak ding ahcun nu le pa nih innchungkhar ah bia kan chim a hau. Kan fale sinah maw kan naule sinah bia kan chim a hau. Ziate cun mino tam deuh cu sianginn kan kai asilo sile rian kan ṭuan. Le US ram cu sianginn a van dih cangmi silo sile sianginn a kai lomi nih rian kan ṭuan tikah khan rianṭuan lo ah le bill i pek khawh ding kha si lo. Cu tikah rian kan ṭuan le rian kan ṭuan siang kan kai tikhin kan ummi a che caan cun atu lio kan ram cangmi kong thawngpang zong khi a thei lomi tampi kan um hnga. Kan um mah tikah khan nu le pa nih zaangfahnak tein nan fale zong ram kong siseh kan ram kong atu lio kan ram dothlennak cangmi te pawl zong kha va kan chim u law ka kan fale thinlung ah hin a lut ngai hnga timi zong kha van van cah chih ka duh. A ruang cu keimah pumpak hrim zong ka tonmi kha si tikah khan kan nu le ka pa nih an ka chimh ruangah khin tam ngai te khi atu lio kan ram sining zong khi kei zong khi ka van thei ṭhan ngai. Le mah tikah nu le pa hrimhrim nih innchungkhar i bia kan ruahnak ah siseh ram le miphun kong zong hi i ruah chih usih timi te kha van chim chih ka duh. A ruang cu ram le miphun kong kan fale kan ruah hna lo si cun kan fale nih miphun dawtnak an ngei lo. Miphun dawtnak an ngeih lo a si ah khan cun an hi nu hmailei ah cun Laimi ka si, Chinmi ka si timi kan identity hmanh kha kan thlau khawh mi dirhmun kha kan phanh caah khan kan nu le kan pa nih nifatin te kan fale he bia kan ruahnak ah chim chih hna usih timi te kha van chim chih ka duh. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu mino zong caan kan ngeih a si ahcun atu bantukin community CYO ti bantuk siseh atu CYO nih hin local chapter hi pakul leng kan ngei i Indiana lei for tahchunnak ah Indiana lei CYO ti bantuk macun Canada lei tiang hmanh in khan Kitchener lei ah CYO um Vancouver zong ah CYO um mah in cun Dallas zong ah CYO um kha bantuk CYO ah siseh culawng sile Chin community ti bantuk kan umnak hmunhma cio i kan miphun hoih in community rian rian mi sinah thazaang nan pek ding le fimthiamnak nan ca nan pek ding mi kha forhfial kan van duh ngai hna. A ruang cu khi bantuk miphun nih rian kan ṭuannak community caah siseh, Khrihfabu caah siseh, atu si au ti bantuk kan ṭuannak kan na telmi nih khin vai miphun dawtnak a kan ngeihter. Miphun dawtnak a kan ngeihter, ma cu miphun ṭanpinak a kan ngeihter. I mah tikah khan kan no lio caan hna zong hi atu kan kaltakmi kan Laitlang kan kan Chinram i ummi mino zong nih an nunnak pek tiang hmanh in kan ram caah pek an ngam a si ah khan cun ka zawn hin ram thumnak ummi mino tampi nih cun kan caan siseh kan phaisa kan chawva in maw asilo sila kan thlacamnak tal in maw kan ti khawhnak cio tu in pe khawh i zuam hna usilo atu bantukin CYO zongah rak i tel ve u atu bantukin kan u le niva rong an tuahmi zongah hin join khawh rak i zuam u share khawh zong rak i zuam u live an thlahmi tu bantuk khi a ruang cu khi bantuk tete thil fate kan tuahmi a lo na nain kan hawi le kan pawngkam ca hrim ah influence tampi a tuah la cun kanmah pumpak ca hrimhrim ah miphun dawtnak miphun tlaihchannak kan ngei la timi te kha keimah ka tonmi pumpak experience in le cun kan mino sin ha seh cun ka hin a kan zohtu kan nu le kan pa hna zong nih ka experience nan cung nan dihlak sinah van in share hna ka duh i cun forhfial zong ka van duh chih timi te kha van in chim ka duh vai bia ka van ka chim duhnak ka chim duh ning ning ka tam tuk i ram le miphun ca tu lio kan mino hrang caah vai ka ruah tikah khin vai ka chim duh dingmi khi tampi um ko nain vai a chim zia zong ka van thiam lai lo ka chim pah sual mi cun vang ka ngai thiam um lo vai ka chim khawh mi cu cungah kan hi um cia ahcun Pathian zong nih thluachuahnak kan pek piak ko seh timi te kha chim bu in ka bia ka van donghter kai lawm. Kan i lawm tuk Pa Bawi. Tu si kanmah hi kan kum a hon upat deuh cang ca ma si hnga zeitin dek mino tutuk ah kan hmuh hna i nan i dawh tuk nan no tuk hna i kanmah lio zeitikhin dek kanmah hi kan hon upa tuk cang ca maw zeitin dak ka van in hmuh hna nan khi mino taktak te khi ka van in hmuh hna i nan no taktak ko lai dah tiah ka ruah i tu bantuk mino tete nih bia nan hon chimmi kan hon ngaih tikah hin nan rak tlamtling taktak nan puitling tuk bochan awk nan tlak taktak ti kha hmuh khawh si i nan duh nan saduh thah a ngan nan miphun le ram ca nan khuaruahnak zeitluk in dah nan rak hman i nan si khawh tawk si an kai pah buin nan rak i pekchanh timi kha hmuh khawh a si i miphun ca a duh fakmi nan si ti kha van hmuh khawh a si kan i lawm thazaang tampi nan kan pek asi ahcun bia kan van peh ta rih lai cu khawh cun hla lei kan van kal lai kai kanmah lei zong ah hin J le biakku an hon lut kho cang i khate khan a hnu deuh ah khan hla tu khan kan van i thuan pah hna lai hawikomhnak te kan van nei lai i zeihmanh siah hika hin nungak kan neihmi pakhat biachim ding kan neihmi pakhat hi ka van sawm hmasa ko lai i ka van keimah duh ning in program ka van remh pah ko lai i ka hin Zaza kan van sawm lai Zaza si lai ani hi zatin par si Zaza si amah kan van sawm lai i nangmah konglam zong kha tlawmpal felfai deuh in nu le pa le chuahnak khua hna zong kha van theih kha kan duh pah ko hna caah khan khate zong kha van kan chimh piak chih kho law nangmah caan ka van pek ta lai mu. Na aw kan van thei kho lo i zeitin Oh, hello. Na kan thei kho cang ma? Thei khawh cang. Okay, thank you. Ka lawm tuk Pamoi, ala Varong. Team nan zapi te, macun ka han blessing, la John, zong siseh ka ṭuan ṭimi Sui O, Board of Director, fellow Board of Director, tuk bia tlawmpal van chimnak caan ka ngei cang khan nan cungah kaa lawm tuk ti kha van chimnak ka duh. Keimah ka min ca Zatim Par ka sa, Zaza ti zong au kho ka sa, Lai lei ka khua sa, ka pa hniarlawn sa ka nu kha chun cung ka piak ka piak kan vun ti ko la ca. So lo ka thong lo. Na kha miphun dawtnak tu ca keimah si khawh tawk te cun khi saduhthahnak lei ah siseh miphun dawtnak zong kha a nganpi kha ka ngei ti kha vun chim ka duh. Atu ha Lolo se ha Dallas Texas ah khan khua ka sa lio ve. Tlawmpal te CUL kong atu zan kan vun i tonmi hna ha na vun ruah ning bantuk zong khan mipi lei rak zohmi zong siseh, macun Vaurawng group zong siseh, nan vun ruah ning la nan saduhthah ning zong khan kan vun tlinh lo tlinh lo ca ruah kan vun thei lo. Na khan pakhat te keimah lei in mino ca hrimhrim ah khan vun chim ka duhmi ca keimah tunai ubawi pa bawi vun chim bantuk khan ka experience ka ti hnga ma ka ruahnak le ka rak tonmi ah khan cun Lai lei Hniarlawn tu Hniarlawn zong ah khan khua hna kha a vun i cheu hei ti bantuk ma cun ralkap dohnak lei zong kha Hniarlawn chung chuncung ma cun kan nu ah chuah sem ṭimi a ṭa le tiang hmanh kha ralzaam ah khan an i cang. So a fawinak khin cun zatlan ah kan rak zoh tawnmi hna kha Culole kan hawile pawl Karen hna ma si ah maw Kawlram a rak rami miphun dang pawl kan unau ah US an rak phak ning kong bom hna an rak puah hna an rak zam ning a rak kan chim ah khin kei ka sining hi khin aa rak lo lo ngai a piat te chim ko ahcun maw kei ka nu le ka pa ka pa kam le le an rak ra ma khan kan ni kei le ka nu le ka nau le kha India lei khin kan ra harnak cu kan tong ve ko nain bom ngai puah le zaam hei ti bantuk kha khi kan ton bal mi zong salo ka a piat te chung ko khin cun khi ka chunmang bantuk ma maw ma cun ka tonter zong ah khin khi ka empathize ko hna lo ka ti ko la ta Lai tlang ah khan kum hlei thuk tiang ka um ka ṭhang ko nak khan atu kan nau le US hna a chuakmi la a ṭhangmi hna sisi ni khin cun tu Laitlang lei ah kan u le siseh kan chung le khar zong kan tonmi kha a khi an hna leng a theih khin cun ruah hrim kha kan puah khi an harnak kha ca kan kan inn pi khawh taktak hna le zakhat zakhat kan inn pi khawh hna le ti kha ca khi ka ruat ve lo. Nakhan pakhat te kha mah vialte chungah khan question ke zong kha ka lung a chuak ve tawnmi ca. Zeiruang ah dah Laitlang ah ka pu le fa zong siseh, ka pu le zong siseh, sianginn ka rak kai ṭimi mu ka chuah sem ka hawi le vialte hna kha Laitlang ah khin zeiruang ah dah an khan um. A kei kha US ah khin ka rak phak ti khin khi bia kha kaa hal tawn ka ti hnga ma. Ma cun khua ma caan ah khin cun Mirang pawl nih khin cun Mirang holh khin cun survival guilt an ti ma. Zeiruang ah dah matluk ka hawi le hna siang ka kai timi nai ti hoi hna kha ka hawipa kha mucu ngakchia ralkap hniarlawn an rak luh ah khan mucu ngakchia pawl kha khi thawng ka va thanh hna la ti motorcycle in a kal lio khan an kah. Cun kahnak khan ma ti khan mual kha kan liam tak ti hnga ma. Mah bantuk hna ka vun theih ah khan atu ka hawi le pawl zong kha khi khua kha ka ruahter ngai. Zeiruang ah dah makhi mu cu sat ding ah rak sorry motorcycle cit bu in maw rak liam mi khi zeiruang ah dah amah ka rak si keimah ka ka si hnga lo zeidah US ka rak phak hnawh chan si zeidah ramdang ka rak phak hnawh chan si ti khin khi bia khua kha ka ruatter keimah le keimah zong kha bia ka hal ka ti hnga ma ma cun ka ngeih zong kha chia survival guilt zong kha ka ngei ma cun khua ma caan ahcun khi vialte ka ruahnak zong kha action zong kha lak awk zong kha ka theih lo caan kha tampi so ka hawi le cin tu ah khin khi ngeihchia ngai khin ka hawi le kha tam deuh kei kha Laimi hawi kha an van salo ti khan a hei kan theihthiam piak ve kho lo nak khan an sin tu khin khin ngeihchia bu la mitthli kha ka tla tawn. Nakhin khua ka ruat mi la macun Laimi mino pawl zong nih khan tlawmpal te thazaang ka van peknak ah siseh macun thazaang zong kan rak lak kan rak i lak khawh cio la ti ka zumhmi ca US na rak phaknak siseh Canada na umnak khoika na umnak paoh Laitlang na um ti lo poah ahcun a ruang kha um ko ti kha chim ka duh. Atu lio ah hin kan no tuk rih siang a kaimi tam deuh cu kan sa cun a ṭhang liomi kan sa. Tangka tangka ti bantuk zong khin tu kan nu le kan pa bantuk maw fundraising online ha vun kawl caan zong khin tangka zong kha tampi zong kha a pe khomi zong kha kan um tuk rih la lo. Cun fimthiamnak zong nih khin zei ka ti la khi governor hei ti tiang ta pawl va kalnak la you know biadawh va chim la va ṭial zong kha thiammi zong kha kan fimthiamnak zong khan tu lai mi you know kan sining kha phan mi khi kan um rih lai lo ti khin ka ruah. Nak khan kan hang ngammi ca ci tu caah tuh cang lai lei hmai lei pi khin atu nu le pa nih nan vun ṭuan cuahmah mi kha a dih lo nak hnga kha ci caah tuh cang. Makha ci kha tampi kan tuh khawh chin nak hnga le kan karh chin khawh nak hnga khan cun atu CYO convention kan hei tuahmi mu kan core value rian hna kan ṭuanṭimi hei ti bantuk kan cultural identity kan si khawh tawk cio mu kan hei chimh ve mi hna. Cun hi bantuk in kan u le siseh kan nu le pa nih nan rak aupi nan rak aupi mi kha a ci cu nan rak tuhmi cu si ko ti khan vun sim ka duh. Makhan atu kan nau le tete zong kha tu sianginn nan vun kainak ah siseh cun rian part time nan ṭuannak zong ah si ko seh cun mechanic nan si zong ah a poi lo engineer zong nan va si zong ah cun cozah lei rian ṭuanmi nan si zong ah zei nan tuahnak paoh ah khan nan si khawh tawk te khan zakhat zakhat nan potential kha nanmah rak i zuam ula nan i tinhmi kha aa tinh khawh aa tinh khawh chung khan aa tinhmi kha a sangpi ka ti hnga ma hawi hlei hnak khan US ah nan rak phaknak a ruang ca zei ka ti la lai lei ah kan hawikom kan rak ṭhan mi hna opportunity ma bantuk siang kainak hi ti bantuk maw freedom ha kan an rak te te an duh tuk ve mi an rak te khawh lomi hna kan te mi kha alaka si hrim lo khan zei ka ti la ma hi opportunity kan ngah mi te ha advantage alaka si sual lo nak kha pakhat cio kha i zuam ding ah khan zei ka ti la thazaang te kha vun pek hna ka duh. Example ahcun K-pop idol Lisa kha K-pop amina pu kha K-pop hna kha kan uar ngai cang ko hna. Amah nu pakhat te ruangah khin Thailand ram zong kha tampi kha ṭhanchonak a chuahpi. Macun BTS kan hei ti hna ma BTS hoi hna kha ca ramdang mi pawl nih khin an uar tuk le an theih tuk nak hna khin atu ralkap luhter hna ma khi an siangpi hna lo. Ca Korea cun kum hnih chung kha pa na si cun khi training te khin na va kal ta hau na khan khi an ram an ṭhanchoter tuk vawlei pumpi tiang nih khan an rak theih dihmi hna group bantuk ah khan anmah cu hlasa sawsawh an sa ko a lam sawsawh mi te kha an sa ko na khan zakhat zakhat khi zuamnak kha an ngei an si khawhnak te khan an an zei paoh te kha zuamnak khan vun ngeih tikah khan amah group ruang lawng hmanh ah khan Korea pi kha ṭhanchotertu ah khan an chuak ko. Mah ruangah khan kanmah Lai mino pawl zong kha sushi kan ṭuannak zong siseh, thingthei kan ahnak zong ah siseh, mah cu bawlung kan i chuihnak zong ah zei kan tuahnak paoh ah khan zakhat zakhat tu kha zei ka ti la vun i zuam cio ko hna usih la kan nu le kan pa nih tu ah rian a kan rian an ṭuan cang thlaici kan ei thluahmah cang mah cun thlaici zong kha kan vorh CYO zong nih khin titoih zong kha kan vun i zuam ve la khin kan i vun i zuam cio hna la hmailei ah khan cun hi hna khan rian kan pi kha ṭuan in mah cun cozah hi bantuk dictator military coup hna la cozah chia hna zong kha tei kho tiang in ṭuan khotu mino kha kan chuak hrim ko la ti kha tlawmpal te thazaang peknak min chim ta ka duh. Ka lawm. Oh. Kha pei beng si cu hlan kha pei beng kan philh le kan fanau le tete nih i tluk i biaṭha ṭha an kan chimmi kha pei beng ding rak simi kha pei beng pi kha kan philh hna i ka ruat thiam u ka ngai thiam u atu khan pei beng kan van thok lai i tu hnu in cun biachim dih poah pei beng siseh sorry si za za kan i lawm kha vial kha za rih seh kha vial kha za rih seh va ngeih a nuam tha tuk siah cun John nangmah hlasak kan van ngai ta duak lai i John hi Canada kan idol zong si CYONA idol zong kha rak si i a aw aa dawh hlasak thiam hi tuzan hi a music hi ṭha lai ma ṭha lo a ruah awk ka thei lo i van ti phot selaw hlan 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 zawn ca kha si rih ko lai tiah ka ruah i. Si Mr. Chema kon te khom tu he. Kan theih. Okay, Mr. Chema CYO siseh Vaurawng siseh tu bantukin hlasak in ka sawm ca lunglawmhnak pi ka ngei timi te kha Mr. Chema chim ka duh le cun tuzan he atu hi rian ti rian i din bak in hin ka lut tikah khan zeihmanh khi ka rak ready lo technical problem hi tam tak ka rak ngei le ka sound card le wei pawl hi mixer hi zeihmanh hman awk tlak lo tikah khan lolo sia cun maka sound book ka hin ka chiah le mic te hin ka sa ko la ka ti le a si kho dawh in khan ka sak lai tikah khan rak zia ruah zia rak ka thiam mu timi te kha zaangfah kan nawl hna i tuzan sak dingmi hla cu kan lu phumnak ram timi si la. Na music cu kan thei bak lo he. Lairam Lairam ca khuakil ding ding hna hi Darhim rosa bang ram kan co than te lai. Mu lai ram lu siana ram te song siang ser ko ning ka tu ram a Lai ram chuan ci an ban bang ka e nung mang lai ni na lung di lam ko. Kan ram chuan van so ai til vai bang fam ni kan thlawh dong thei va chia zong le ngau bang i se na ni nu pe a thian zong din khua chan le ya Hoi ning cung thu fiak fai va ti o piang bang lo. O dai tro lu an sia na ro te kan song siam se ko ning ka tu rum ha dai ram chuma Chiri an phong ka he nung hong di lai di nia lung di dia ko mo dai ra lung an sia na ram te song chiam ser ko ning ka tu drama dai ram chuan chiri an an phong ka he nung hon di lai di nia ka lung di dia ko lai di nia ka lung di dia ko. Ka lawm. Te kan i lawm tuk ṭhiamṭhiam. Music lo bak hlasak khan a si ko. Hi na music kha kan thei bak lo cucun. Mei kha hmang lo kan van um law at na aw kha ṭha chinchin men hnga. Na rak hlasak kha cun nang cun na thiam hrimhrim i zei bantuk in na sak zongah khan na aw aa theih lo zong khan na thiam thotho. Music aa theih lo zong na thiam thotho. Kan i lawm thotho hi tluk i caan na neih lo buin mu na si khawh lo buin na van tenh mi kha na van i tel mi kha kan i lawm tuk thotho mu John kan i lawm tuk a ṭha tuk ko ti kha van chim ta ka duh i kan i lawm. Asiahcun bia kan van ngai lai hi ka hin kan kan naule pahnih biachim dingin an tang rih i kan van sawm rih hna lai cu hnu ahcun biahalnak le hla lei deuh khan kan van kal cang lai i hika hin siseh Pa Bawi Bawi Hnin Thang kan van sawm lai i ani zong nangmah zong kha khuazei khua set dah na si na chuahnak na umnak ti bantuk tete zong kha mipi nih fiang fai deuh kan van in theih khawh nak hnga ding caah khan nangmah pumpak konglam zong kha van kan chim pah law na siaherhmi tuzaan ah mipi sinah chim na duhmi kha chimnak caan kan in pek nangmah caan seh law. Hello, Umoite ka lawm. A hmasa bik ah ka hin keimah ka min cu Bawi Hnin Thang ti si ee. Dawtnak in Bawi tiah an ka auh. Laitlang ka chuahnak ka background cu ka pa hi Thantlang peng Lungcawipi a si ee. Ka nu hi Leitak a si. I atu ka um lionak cu Kitchener, Ontario, Canada a si. Cun atu career ka ṭuan liomi cu designing role in company pakhat ah ka ṭuan cuahmah lio a si. I atu bantukin biaruahnak an kan sawmtu Vaurang team upatnak zong kan pek hna pakhat cio. Hi bantuk hi a fawi bak lomi si. Zaangfah ka hin ka hin nan kan ṭhut nan ṭhut kan ram caah tiah nan ṭhu kho i pakhat cio nan cungah upatnak sangbik kan pek hna timi kha ka hin ka vun chim ta duh. I Umoite Sorry, ka aw nan thei maw? Hello. Na aw kha a dim deuh vak i thang deuh chim khawh van kan zuam piak le te. Hello, hello. Siseh. Um, si, uh, tu lio ah hin uh, vun chim ta kei zong ka van duhmi cu uh, atu lio caan hi uh, mino pawl hi North America ummi hi uh, hi thazaang an chuak ma chuak lo timi khi atu le tu uh, ke biaruahnak ka van theih lengmang. I uh, cheukhat uh, kan nu le kan pa an mawh hrimhrim lo ti khi uh, khi ka van hmuh khawh le ka van tonmi khi si ve. I a luancia a luancia a hnubik thanga tiang kha kei hi kanmah local Chinland Club ah kan secretary ka tuan i term hnih chung ka peh i ka hmuh ka tonmi tete ah a ummi cu mino tete khi zei kan ti lai a bik in ka in thangmi khi cu Laitlang lei thil sining khi a thei zong an thei lo pinah khin a thei bak lomi te zong khan kan um ve. I khat ka hmuh khawhmi cu zei ruang ah dah si bik ti ahcun kan community ah siseh kan church ah siseh mah bantuk miphun dawtnak le ram dawtnak hi tam deuh kan chim khawh khi a hau rua tiin khin ka van hmuh khawh. I like hmailei zong ah hi bantuk tein mino nih ram le miphun caah tiah hmai kan fon chinnak ding caah cun kan nu le kan pa nih hin background le platform khi tampi an kan ser piak i an kan tuah piak khi a hau tiin khin ka van hmuh. I hmailei zong ah khin ram van ṭhat tik zong ah khin paoh khi Laitlang lei ah khin pakhatkhat thil va tuah duhmi le ah khin family chungkhat ngeimi lawng te kan si hna i mah bantuk ah khin va kal ṭhan le va tlung ṭhan khi a duh te kho cio mi khi kan si dih hna i kha tikah khan tuzaan i a bik in ka in vun chim ka duhmi cu ka i a bik in mino pawl ka North America ummi pawl thazaang hi fek deuh in le thazaang ṭhawng deuh in vun chuah hna usih ti hi ka in ka vun chim ṭhan duh. I hika zong ah hin hmailei zong ah vauruang ah siseh mah bantuk a dangdang hna ah hin i tel khawh le support nak ah vei van i tel hi van zoh hna le van share ti bantuk zong hi van bawm kho peng hna usih. Mino kan si atu lio cu kan thazaang kan ngeih lio a si i kha tikah kan thazaang hi ṭha tein hmang kho usih. Kan ram le miphun nih tu lio cu a herh bakmi caan a si. I pakhat le pakhat zong khi kan hawile zong khi ram le miphun caah tiah support an ngeih nakhnga ding caah khin i chim hna usih law cuticun story zong i chim hna usih. Cun bantuk khin ke pehtlaihnak hi ser kho peng usih ti kha ka hin ka van in cah ta duh hna a si. I ka va chim zong kha tongpar vun fak deuh kho men i a vun fah deuh sual si ah khan cun rangfahnak tein rak ka ngaithiam te u ti kha ka in chim ta duh. Ka lawm. Nan biachim nan biachim hi an tawi tuk tuk le kan van i relh lo tuk hna le siseh kan siaherhmi te zong kha hal te zong kan van in hal pah lengmang hna lai i khati khan kan van kal rih phot ko lai i bia kan van peh ta law law lai i Pass one kha van lim ta so cu khawh in cun zeiti maw kan program kha khi tikin kan van cawh lai i biatak tein ṭan kan van la lai. Hi ka hin kan treasurer CYONA kan treasurer kan van sawm lai i a thang tiah khan kan van i fiang cem lai dah. A thang nangmah caan siseh law. Ok siseh Pu Bawi cung lawm tampi ka nei. Vaurawng team nan zapi tein keimah ka min cu Cem Thang ka si. Keimah ka khua cu Chuncung khua a si. Tu lio ah hin CYNA ah board treasurer le sport director tuan lio mi ka si. Vaurawng a zohtu vialte mipi nih mah bantuk in CYNA zong caan ṭha ṭhutṭi biaruahṭi nak caan ṭha na kan pek ca khan lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. And tuna Pu Moy Pu Moy nih khan nan bia tawi tuk a van ti ke zong kha bia tawi tein chim ding in timhtuahnak ka van nei caah khan ka ngaithiam ko la. Atu lio i a cangmi kan Lairam ah kan ton cuahmah mi kan khua kan innṭhing ah a cang cangmi kan hmuh tikah hin ram ramleng kip um nu le pa siseh u le nau siseh hawi le kom vialte nih kan in ngaihchiat pi hna nan tuarnak hi kan in hrawm ve hna ti kha keimah len van chim ve ka duh. Hmunka kip a ummi nu le pa mino vialte zong kan Lairam caah thazaang chuah ṭhan usih tiah thazaang kha pek in kan van in sawm hna. Mah nih cun a tam deuh cu CONA lawng si loin mino lei in zeitin ti lai thazaang nan chuahmi a tlawm deuh e ti zong hi khatlei cun theih le khatlei cun chim lengmang a si bantukin keimah nih ke mino ca van chim ka duhmi kha cu mino pawl cu siang tam deuh hi cu siang kai liomi an si caah hin siang a kai liomi hna he nan siang kainak ah hin fimthiamnak he a sang bik cawn kho zuam u nan siang kainak ah hmak ṭha ṭha ngah kho i zuam u law mah nih cun siang nan kai dih tik zongah rian ṭha ṭha le rian sang sang tlaih kho i zuam u mah nan si kho dih hnu zongah khan nan chuahtakmi nan nan ram Lairam zong hi nan philh nak hnga lo i nanmah nan tlamtlin tik zongah Lairam zong hi nan bawmh ṭhan kho nan kut nan hei chanh ṭhan kho nak hnga zong kha mino pawl kha kan sawm hna. Cu lawng si loin tun a thawkka te zong ah khan nan van chim velo hmanthlak kan rak post siwar ne he tonnak biaruahnak kan nei lai ti hmanthlak nan van post ah comment ah khan pakhat ka van hmuhmi kha siwar ne zong nan cawlcanghnak dingah nan tlai lo ti bantuk kan van ti um ka zawn ah CONA zong kannih zong CONAP siseh kan local chapter hna he siseh kan rak cawlcang ve ko thazaang kan chuah ve ko ti kha van chim ve ka duh. Zeitindah kan cawlcangh ning ti ah khan cun local chapter hna CYO Dallas siseh CYO Indiana siseh CYO Missouri siseh Kentucky siseh Canada lei siseh a dang dang local chapter hna nih 2021 bak in fundraiser nak tiah concert siseh sport tournament siseh rawlzuarnak siseh le a phun le a dangdang in an rak cawlcang ve hna i bawmhnak tiah tangka zong hi zeimawzat cu pek khawhnak a zuam ti kha van chim ka duh ve. Vaurawng nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei bantuk caan ṭha na van kan pek caah bia chim hi a thiam mi le chim lengmang mi kan van si lo caah khan kan chim kan palh sualmi ma khan cun rak ngai thiam law a ṭha mi ma khan cun a ṭha mi tu rak lak piak tiah ka bia dongter ka lo. Mhm. Kan i lawm. Ah, biachim hi kan thiam lo nan ti lengmang nan nan thiam ko. I nan pa le pawl tu hi biachim hi kan dang hi a nal tuk le a ṭuan kan thiam ve lo. Nan nih hi a chim hi nan nal lai lo na a ṭuan thiam bakmi nan si. Kha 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 a ṭha deuh. A ṭha deuh. Cucaah cun tuzaan ah hin biachim kan thiam lo ti lengmang nan chimmi hi a herhmi te kha nan chim i mah kha kha nan nih hi a ṭuan thiammi nan si. A sining tein rian ṭuan khomi nan si. Kan in bochan tuk hna. Kan i lawm taktak. A si ahcun hika hin okay uh, Blessing par kan van sawm ta ṭhan rih lai. Hlasa ding kan van sawm lai i Blessing par na siaherhmi te zong kha van chimnak caan kha na neih ve na nei ve mu na nei ve bia he hla he caan na nei nang kha nangmah caan siseh. Mm. Si ka lawm tuk. Uh, tuzan zong kha kan mino pawl uh, siwang in rianṭuan uh, bia chimchih khawhnak hna caan nan kan pek caah ka lawm. Uh, tunai ka sakmi kha Mose no ti si keimah original song a si YouTube ah chuak cang. Atu ka rak sak dingmi hi uh, mirang hla si i Never Lost hla si la. Miracles when you move, such an easy thing for you to do. Your hand is moving right now. You are still showing up at the tomb of every Lazarus. Your voice is calling me out right now. I know you're able, my God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. Cause you've never lost a battle. No, you've never lost a battle. And I know, I know, you never will. Everything's possible by the power of the Holy Ghost. A new wind is blowing right now, breaking my heart of stone, taking over like it's Jericho. And my walls are all crashing down right now. I know you're able, my God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. Mm. Ah, Pu Van hal na hau eh zeitin tu kha. Ah, ai thalo alia an lia ko. Kha ding kha sa ko mino cu nangmah le keimah bantuk an si lo ti kha tuzan ah a lang tuk ko hi. Oh, nangmah le keimah bantuk an si an tar ve cang lai cu. Anmah ṭhi kan si lio ah khan anmah tluk kan si lo ti bia. Anmah ṭhi si lio hin bawlung sang taktak in van ah ka chuih khawh ve ku cu. Na chuihmi vialte zeitluk a sangmi zong ol tuk in ka tlaih kha. Okay, kan i lawm, kan i lawm. Uh, blessing par kan i lawm taktak. Na aw te aa dawh tuk i. Ke cuti si ahcun hika hin tua tuzan ah a herhmi tete biahalnak tete zong kha kan hon kan hon nei nei lai biahalnak le lehnak tu ah khan caan kan hon hman lai i kan i halmi tete tu kha a herhmi zawn tete khan kanmah lei kap zong nih hal kan thiam lo zong le ruah zia nan kan thiam lai a leh zia nan thiam lo zong le a ruah zia kan in thiam ve hna lai ka ti khan ngamh tlak ten bia kan i ruah hna lai asiahcun biahalnak lei kap ah van kal usih law update kan nei maw ta in Dr. Bawi kei ka nei lo. A dang na nei maw van chim ta u law. Van na nei maw update? Ah. Nei e. Oh, na van ti le tam nawn van chim ding mi na lai na lo nain. Cu bak pakhat tete in ka chim la lo. A hlum pi in ka chim la. Oh. Melbourne Vaurong Sport Team nih khan February thla caah dollar 730. Mm, 730. Cu hlan cu a thong reng lo si tawn nain tukar hrawng te kha an van i pum song kho ve lo i si. Kan i lawm tuk. Oh, hi hna hi hna team pawl hi cu ah uar an um bak ko ah. Kan uar tuk hna. Siseh, a dang kan nei rua lo hi. Oh, koi koi kei kha si. Si tuzan kan au mi kha ka van chim than ta lai le. Atu hi zing hmuh operation timi tlangtar thar dothlennak tlangtar thar kan i tar i hramthawk thawngpal cu ka rak chim cang. Le atu hi ralhrang hna nih hin Laitlang hi lak pak an kan timh i puanchuah an kan timh i tutan an operation hi cu thahrum chuah taktak khin tu hi commando anmah le kap zong commando timi a te khan bak kin suicide kan ralkap an duh le thi gar hna seh ti bantuk khi an van thap bak mi hna khi si. Le kha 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 bantuk level in kan rak cawl ve lo ahcun tu hi kham rak kham khawh ding le rak i ven khawh ding hi a har ngai ding khi a si. Le cucaah cun tutan operation hi zing hmuh operation tiin min kan pule nih khan an kan sak piak i mah hi ahhin cun hi pumpak cio hrimhrim in kan i tel cio hrimhrim kha a hau i aho hmanh hrelh loin dollar in rian a ṭuan ve mi kan si ko a si i minung hawi ruah ning khua kan ruah ko a si ahcun kan i tel cio hrimhrim kha a hau i cucu tutan ah hin hna a neimi paohpaoh nih thei hna usih. Cun a theimi paohpaoh nih khan kut samh cio hna usih law kan sian tawk ti ti vial lawng khan a si lo. Atu cu kan sian lomi tiang khan sian a hau. Cu cun hihi i kham khawhnak hnga ding hi hnabei hi a sei tuk lo. I kan kan ṭanrual lam ah kan kan lungrual kan ṭanrual ah khan cun khakha kan pa le kan pu le nih khan cun lungrual ṭanrual a hau bik an timi kha si le. Cucaah cun atu i zing operation hi biatak tein thahrum chuah in kan cawl a hau le thazaang chuah cio rak zuam hna usih. Hi cu mandatory kan ti ko lai. Mah le sian tawk cio, 50 100 cio. Atu minung cheukhat nih khin dollar tampi an thawh tawn. Thong hnih, thong thum, thong li tiang, thong nga tiang a thawhmi hna an um tawn le a ngai ti cun an hmai zong an khap ti hna lo, tam tuk thawhmi pawl khi an hmai hrimhrim kan khap ti hna lo. Tiah cun anmah kan rinh tuk rawmlam hna. Tutan ah hin cun a tho bal lo zong tho hna usih law 50 100 cio hin kan dihlak te tun tho hna usih ti hi kan saduhthah a si. Tampi pipi i hniak tuk ti loin kan dihlak tein tho cio hna usih law ṭangrual cio hna usih ti kha tutan zinghmuh operation ah hin cun kan saduhthah khi si. Cu saduhthah chunmang a tlin khawhnak hnga dingah khan nan rak i ready cio hna usih. A tuan hngan deuh ah hin tangka tho hna usih ti kha van chim hmasa ka van duh i atu a van thomi kha kan punghman tein tlang kan aunak operation vialte voikhat hmanh a hrelh bal lomi Pu Van Kam Hakha Khuathar te chung nih khan dollar 150 an man thawh. Thangpin an hi a hrelh bal bak lomi a thawh hmasa cammi i an si tawn caah khan kut beng ta hna usih. Cucun zan chiar te nai hrawng hrang a van thawh pengmi kha kan nungak pahnih hi ka hal hna la. Biakku le atu hi Genevieve lawng an ṭhu le na kut thlir na kawh theimi aho tu ka rong zan chiar te a thawh pengmi ka timi kha ka chim lengmang ko kha. Oh, biakku thei do si biang pu na aw na aw kha. Genevieve kha cu absent pah le kan ngaihthiam. Biakku na man Mang Vel Lian. Ah, zia a donghnak kha nai palh e. Mang Vel Ceu. Ah, man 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 Mang Vel Ceu khuazei. Tlangrua. Ah, man tuk kha Mang Vel Ceu Tlangrua. Mu nungak pawl na min an chih chia bak cang hi mu kut beng na usih. Kha kha hawi dang zong kha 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 zi u paoh kan ti lai cu mu kha kha an si i hawi dang zong kha ka rian bak a si ve. Ka thawh lo ahcun ka mang zong a chia viar lai. Nan mang zong a chia taktak lai. Kei cu ka zum bak mu tutan nan thawh lo an cun. Cuahcun Vaurong atu a ngaimi share zong khan rak kan bawm cio u law hna a neimi paohpaoh nih cun thei dih usih thei dih usih ti kha kan au kan au ding cu si. Le an theih khawh cio nak hnga dingah khan nang na tho cang maw tutan ah nan pawngkam ummi kha nang na tho cang maw na thawh ve hau na thawh lo cu si kho lo ti bak in ceng eng ko hna u nek ve ko hna u cuti lawnglawng cun hi ral hi kan i kham kho ai veng kho ai kham kho ding kan si caah khan a biapi tuk hnek hnek cio kan hau hna le tho cio hna usih atu minung pahnih nih an man thawh puvan sin an man thawh a thomi nan cuang kan lawm tuk ti na khan kut van beng ṭhan ta hna usih. Kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk. Asia cu atu i Dr. Bawi Uk nih a van chimmi kha a pel te can te ka van peh ta lai. Atu ah kan Kawlram chungah kan theih bantukin kanmah ram lawng ah si loin ka dang hmun dang zongah ralhrang pawl cawlcanghnak nan theih lai. Martial law an phuannak hmunhma poah ah atu i ralkap hi a tomtom in ralhrang pawl hi an kuat cuahmah hna. An kuat cuahmah hna i mipi kha hetchet tiah an inn le lo an duahpiak thluahmah ko hna cangin martial law an puannak hmunhma paohpaoh ahcun le ralhrang pawl tu kha an ke bakin a ken kip lo phak khawh kha atu lio i an i zuammi si. Cucaah cun ralhrang pawl atu i a rak kaimi Kalemi lei in a rak kaimi si hna seh, Pekhuku lei a rak kaimi si hna seh, kanmah ram chung bak ah zalong te i an phak khawh si ahcun hriamnam veizat an i phurh ralkap inn ah thazaang zong kha tampi an i chap tikah khan Lai lei ah pakhat hmanh Lai khuate ah himnak a um lo kho men. Tutan kan tei hna lo ahcun harsatnak fak tuk kan tong lai. Cucaah cun voi dang nakin kan ṭan a hau tiah kan ti lengmang mi kha si. Ralhrang pawl an ke nih a va lamh khawhnak hmunhma paoh kan mipi kha an sep ti lai lo. Cucucu ramleng ummi mipi nih kan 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 theih bak dingmi si. Ralhrang nih an lamh khawhnak vawlei le khua hmunhma ram paoh kha a sep ti lo. Cu caan kha hna pawl hi hna pawl hi kan ram chungah an luh khawh lo bak a hau. Cu an luh khawh lonak ding caah cun atu operation ah hin Krawng i ral a do cuahmahmi ralkap lawng rin awk an ṭha lo. Zenthong le riahcaw hi hetchet tiah a vorh bak i kan vorh hna a hau. An hman khawh chung hman dingin a um a hau. Cucu a biapi taktakmi si. Cucaah cun hi operation hi daithlang sisawh in a hlan lio bantuk sisawh in kan ruah dingmi kha a si hrimhrim lo. Martial law an phuan dih cang kan ram chungah. An ke lamnak paoh khua le mipi an him ti lo ti kha ramleng ummi mipi zong nih thei hna usih law tutan ah hin cun a ho paoh i tel hna usih ti kha kan nolh peng ko lai. Operation a dih hlan lo kan au a hau, kan thawh zong a hau fawn ti kha van chim ta ka duh. Siseh, tuzan ah J nangmah ka van in record hmasa lai. Tuzan a rak ṭhumi hi CYO NA an si nangmah na an ngakchia deuh an si. Nangmah na ngakchia deuh an si. Tuzaan an rak ṭhut tikah an biachim na ngaih le zeitindah hi hna hi hmailei ah vision na neih piakmi hna comment pek na duhmi nangmah ka van in request hmasa. Hello, Pu Mawi, kai lawm. Um, se uh, tuzaan ah kanmah Vaurong Vaurong tlangaunak ah hin hika hmun in CYO lei in uh, kanmah mino pawl ramthumnak ummi kan mino pawl kan bochan tukmi kan mino pawl nih an kan telpi caah khin uh, hmasa bik ah caan pek in an kan telpi caah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ta ka van duh. Le um, a dang kha cu chim ding cu um tuk lo uh, biachim nan biachim ti pawl keimah ka tanh khawh tuk tein ka rak ngai i se uh, nan biachim zong ṭha le nan thinlung chungah uh, ka, ka hmuhmi cu uh, kan ram ram dawtnak thinlung uh, nan ngei ko atu uh, ramthumnak ah um, nan ṭhang i a phan a phan ka uh, nan phannak zong sau pah cang le hika ram thumnak ah a ṭhang a ṭhang cang ko mi nan si ko hmanh ah uh, kan kan ram caah khan uh, kan ram dawtnak thinlung le kan ram philh lonak kanmah kan sining philh lonak thinlung te nan ngeimi te hi uh, ka hmuh tikah khan keimah pumpak in zong uh, lunglawmhnak tampi ka nei le uh, hmailei zong ah kan ram nih atu hi atu atu kan herh bantukin tampi kan herh chin rih mi khi a um rih lai caah khan kan ram caah tampi rak kan zuam piak rih ko u. Ya ticun atu ram chungah ra a domi mino pawl dihlak ti khan cun kanmah thi nanmah thi rual ko maw nun thap in rian ram caah khan nun thap in rian an ṭuan lio si bantukin hika hmun ah zong kan ram caah khan kan kan si kho tawk tein kan pahrang cio tein khan kan si kho tawk tein ṭuan ṭuan khawh rak kan zuam piak ko u timi ti timi ti kha van chim si ka van duhmi si le caan pek caan pek in nan kan telpi caah khan kan lawm tuk. Hika hmun ah cun hika cun tuzaan tuzaan kan telpi mi ah khan cu keimah pumpak in zong ka theimi hna nan um i hika kan hmuh ṭhan khawh i kai lawm tuk timi ti kha van chim ka duhmi kha si Pu Mawi mah vial kha si ko lawm. A zei si hmanh ah je kan i lawm tuk hi tlangval no tete an si. Nungak comment pek hi an duh deuh lai. Patung hmanh nih nungak comment pek hi puvan te hna hi an duh deuh cu mu. Tu bantuk khan nih zong an duh deuh lai ca khan. Biakku nangmah seh tuzaan hi zeitin mino tete an si. Hello, Pu Mawi kai lawm. Le uh, zahan zan i na van post mi ah khan ka rak zoh cang hna le ram thumnak a phan mi hei ti ko si ramdang deuh mi tuzing Vaurong tlang kan aunak ah cun mino a bu bu in a van kan ṭhutpi mi ah hin cun keimah ka theih chungah cun a pakhatnak bantuk ah nan tla le ka hong lut le na mui ni le nan i daw di hlasak thiam ka zawn in ka u skola da blessing thi par hna na mui ai daw si puvan la bang cu tlangval na thiam ter tuk la poi ngai mai bai na mui le nan i daw hlasak le nan thiam nan khi zei ka ti la a zei lei puak hin ti van zo bak hin a ram thum na kum ve mi tluk tluk i van ti chu ka ti le ka yin van khung ngai chu le zei si po ah hi bantukin ram thumnak Laimi mino tampi cu ti atu kan dothlennak kongkau zong ah siseh a zei lei poah khin i tel tum tuk khin kan in hmu hna lo le zeihmanh a poi lomi bantuk khin kan in khan kan feel khi zei kan ti lai tel hnga ding tluk zong khin an i tel lo ti bantuk hin kan ruah le tu a bikin tu kan ram dothlennak ca hin mu le khi bantukin kan rak feel tuk lio mino a an tla tuk zei ram le miphun kong ah zeihmanh an si lo ti bantukin kan rak feel tuk lio ah khan tu zing ah nam a biapi bikin an tlangval ṭha ṭha kan ti la cu ti nan mui kan van in hmuh hna le nan biachim nan holh rel ah siseh thazaang tampi kan van ngah le a kan ruah ning bantuk khin nan rak si lo timi khi tu zing ah takin kan van in hmuh hna le si kan i lawm tuk mai le caan zong a rak kan dirkamh peng ko u cun khaka zawn i mino tampi cu ti khi ai tel tum lomi atu ram dothlennak kong zong si a zei zei lei poah ah kan miphun ca hrimhrim an siseh ai tel tum lomi tampi ca zong ah khan soisong hmuh ten ka ti la mu tampi hrui ken khawh le karhlan pi khawh zong nanmah hmangin tampi rak kan zuam piak u timi te zong kha ka zon hin van in chim khawh hna ka duh. Cun tuzing ah Vaurawng tlang nan van kan aupi le kan i lawm tuk. A bik in mino tampi nih khin a rak kan zohtu nu le pa an tam deuh lai na tein mino tampi rak kan zohtu caah tharin thazaang nan si timi te kha van chim khawh tawk siseh law kai lawm. Kan i lawm tuk eh. Kan tlangval lawng te cun an si. Zeitin Pa Bawi Bawi Hnin Thang kha Canada lei kan tlangval ṭha na si. Nungak pawl comment mana duh deuh patung pawl comment. Ah, nan pahnih in, nan pahnih in vei ah kan upat tuk veve hna. Ah, ka in nungak zong ah ah mino mino ngai lawng te nan si rih hna e ah leng i va chuah i khoi le he ah coffee va din hei ti bantuk ve lo ti bantuk kha tampi nan duh lai timi khi ka van theih khawh ve. Cun ka in kan kan u deuh cun kan pa le zong ram thachiar te hika in nan va au nupi le fa sinah campek nan duh caan tampi lai. Na belte in ram le miphun caah tiah zaangfahchia hitin nan rak ṭhu kho. Cun nan priority ti bantuk zong kha dangdang ah kaltak in ka hin nan rak luh khawh caah khan nan pahnih in nungak siseh patung siseh nan dihlak in upatnak kan pek hna timi kha ka vun chim ta duh ka lo. Si. Kha zei si hmanh si le tuzaan hi kan i lawm tuk e kan nau le ti in ti ko hna usih law phundang ah ruah loin kan kumin kan fale nan si ca mu kan fale bak nan si kumin cun kan fale taktak hi ka ka van dot thlat deuh deuh le kan theihmi hna lawng te nan si nan nu nan pa zong mu e ka bantuk kan si ca khan kan fale bak khan nan si kan i lawm tuk tuzaan kan ṭhutmi Pu Alek ka van va sawm hmasa le cu kho Pu Van cu ka van i chiah deuh lai upa cem ah le Pu Alek nih comment a duhmi um si le van kan chimpiak ve sta seh law. Hello, Pu Mawi kai lawm. Tuzaan ah CYO kan nau le nan mui kan in hmuhmi hna hi a zeidang chim hau bak ti loin hihi nih hin rian tam tuk a ṭuan cang. Kan hna tam tuk nih kan ngamh, kan i lawm. I CYO hi keimah pumpak zong ka tlanval lio ah he tiah a rak cawl vemi ka si. Tikah Dr. Bawi lila hmanh hi a rak cawl manh vemi si. I kanmah American kan rak phak ka in hika kan CYO hi hramthok tein a dir hmasa ai dir dir ka tein kan ti ko la cu ti a rak dir tu group hrawnghrang kha kanmah chen in a rak si. I chunmang tampi kan rak manh, ruahchannak tampi kan nei. Chin miphun American ah kan karh lai. Minung tampi kan um te lai i kan nau le kan fale tampi an hong chuak te lai. Cu tikah cun miphun pakhat a ṭhangcho maw ṭhangcho lo ti cu kanmah nak nan theih deuh i an mino zeithla an lawh. An mino hi misual an tam maw, gangster an tam maw, milolak an tam maw, cathiam an tam maw, zung rianṭuan an tam maw, a buaktlak in mino a cawlcang cuahmah mi hna muisam kha miphun pakhat i a muisam cu si ko. Cucaah cun atu North America ah hin atu i Chin kan mino hna nanmah muisam hi kan Chin miphun i kan muisam cu a si ko. Cucu philh bak lo ding a si. Nanmah nih hin kan kaltakmi Chinram khi nan philh ahcun cucu philh a si ko. Nan theih ahcun cucu theih a si ko. Cucu nihin ni kan dothlennak zongah nanmah nih kan miphun hi dothlennak ah kan um, miphun raldohnak kan ing, temtuarnak kan ing timi vialte hi nanmah mino ah hin hmanthlak bantukin a cuan khi a hau tiah ka ruah. Cucu a cuan ahcun cucu kan miphun cu si. Atu ah nan pa le nan u le pipi nih heh kan au zongah zeican tiang maw kan au khawh lai. A biapimi cu nanmah nih kan miphun dirhmun le kan temtuarmi vialte le kan ṭhanchonak ṭhancho lonak vialte hmanthlak khi nanmah cungah a um caah hin nan biapi taktak nan biapi taktak mi khi a si. I saduhthahmi tampi kan rak nei ka ti bantukin kan saduhthahmi tampi a tling. A lo tlau la le pehzulh zong khi ai pehzulh kho te rua lai lo ti tiang hmanh in chikkhat te cu kan rak ruah nain nihin ni tiang nan dirpi i hi CYO of North America nihin ni tiang nan dirpi tu caan hrimhrim zongah atu i a tuan rian tuan cuahmah mi kan nau le kan in hmuhmi hna hi keimah pumpak zong in kai lawm i ka tha zong a tlung. Rian timi cu mino rian timi cu atu kan chim bantukin hika ah nan focus mi nan target vialte nan rian tuan mi vialte tuan deuh zongah presentation nan kan tuah i kan hmuh a sunglawi taktak. Nihin ni ah ramchung ramleng in hika North America lawng si ti loin American cu president kan i thim tik hmanh ah American president cu direct a si lo nain indirect in vawleicung pumpi president tluk nawn ah kan ruah tiah mi tampi nih kan chim ṭheumi khi si. Cucaah cun America North America i kan Chin mino hna cu vawleicung pumpi i a ummi Chinram i a ummi kan miphun si hna seh, vawleicung khuaza ramkip i a ummi kan miphun mino vialte. te i hruaitu nan si awk a si ko. Nan si ti zong in kan in hmuh hna. Cucaah cun khakha nan dirhmun a si bakmi a si caah nihin ni ah North America ca lawng a si hrimhrim lo. Vulei cung pumpi a ummi Chin miphun vialte mino hruaitu dirhmun ah a dirmi nan si indirect in. Cucaah cun nan biapi taktak i atu a tangmi zong ah hin thazaang kan chuahpiak u. Mino cu a ṭhawngmi nan si. Kanmah nakin fimthiamnak hika ah vawlei cung level in fimthiamnak a cawngmi nan si. Kanmah nakin thluak a kaumi nan si. Rianṭuan a thiammi nan si. Thazaang a ṭhawngmi nan si. Cucaah i hngilh bak hlah u. Cawl u. Nan herhmi paoh nan u le nan pale nih bawmhchanh khawhnak lam a ummi paoh nan caah ready kan si zungzal. Nan cawl tu a hau ve. Nan cawl ciami cungah kan i lawm. Hinak ṭhawng le hinak fak in kan cawlpi hram u ti kha ka ka van in zeitin ti la mu thazaang peknak lunglawmhnak bia nan sinah van chim ta ka duhmi si selaw kai lawm. Mm. Kan i lawm tuk Pu Alec. Siseh. Ah, kanmah lei lawlaw kha tawi teten caan kan van i pe ta duak ko lai nak cu kan lunglawmhnak kha van langhter kha kan duh ve caah khan Pu Van ka van sawm ta ṭhan ko lai i cu khawh in cun hika hin kan president zong siseh ah, a dang tete zong kha siseh nanmah lei kap kha kan van in sawm ṭhan hna lai i ah, hla zong kan ngai ṭhan lai i Pu Van ka van sawm ve ta ko lai an i lawm tuk cio kan i lawm tuk cio caah khan Kha Pu Van mino na si ko kha CYO. Kai lawm tuk tiin ka ot. Vaurawng kan ṭhutnak kum hnih dengmang si cang le zan chiar te Pu Mawi nih kan lakah upa cem a si tiah a ka ti lengmang le ma cu vialte upa cem ka ka fonh lengmang le atu cu ka tar cang. Tarpa ti awk tlak khi ka si. Tuzan caan ah vawlei cungah kan Laimi Canada in US in CYO he kan i ton zahan zan kai tel kho lo i tuzan kan i ton a voi khatnak si. Ka chan ah hin kai lunghmui zan a si. Kai lawm tuk. Biachim nan thiam thiam lo kha a si lo. Nan thiam tuk fawn. Thiam lo pi zong khi va si hmanh u law tuzan ah Vaurawng tlang in kan miphun kong ah nan ṭhut ve nan cal kan hmuh tik hna hin ka tha a nuam tuk. Naite ah Dr. Bawi he Laitlang ah kan tlung. IDP pawl, refugee pawl, nan pi le nan pu, nan nu le nan pa sin bia ka va chim tikah kan dothlennak cu kan tei lai. Thlantlang, Laitlang a rawkmi vialte kan remh ṭhan lai. Amah bel cu a remhtu ding cu kannih pawl kan si ti lai lo. Kan fale nan fale, nan tu le atu mino hi an si te lai tiah ka ti hna. Cu ka bia cu tuzan caan ah nan cal ka hmuh tikah hin a tling bantukin ka ruah i kai lawm taktak khi si. Keimah hi nanmah bantuk tein ngakchia in ai thok i mino in vai ah patung no in atu patar tiang ka si. I Australia ka phak hi thong 2004 ah ka phan i 2005 in Australia Chin Community timi ah mino ah rian ka ṭuan i 2016 tiang ka ṭuan. Ta ṭhin khan Chinland Club van dir a si i zahan thla February thla tiang kha ka ṭuan. Vaurawng ka ṭhut tikah ka pumsa nih a celh lo, leng ah ka tha ka chuah khawh ti lo caah rianṭuan khawh ṭung lo i ka lawng i va dak lengmang kha ka kal dan a si lo i zahan thla February thla tiang kha Chinland Club ah khan ka ṭuan i atu cu vaurawng lawnglawng hi kai tlaih cang. Ka no lio in keimah nih ka tonmi ah ka no lio ah atu kan ceihmi hi thaizing ah tlamtlinter a duhtu ka si i ka si khawh chung in cucu a tlamtlin khawhnak ding i ai zuam tawnmi ka si. Tuzan ah nan dihlak in bia nan van chimmi ka hmuh tikah mino cu thinlung zong a ṭhawng i thazaang zong a ṭhawngmi nan si i mino ti tik hmanh ah hin Laitlang i ka um lio i mino ka si lio le atu ram ṭha i a ummi mino nan si lio mi cu cuaithlai awk khi a ṭha lo. Ai thlau tuk hringhran. Cu tluk cun atu i mino hi nan ṭha deuh, thil nan ti kho deuh. Kannih nan pale nih bi tein vaurawng hi zan fatinte kan tha kan chuah caan kan pek i kan au lengmang mi nak hmanh in nannih nih nan i timh a si ahcun a cozah sinah nan umnak cozah sinah bia ka hnih khat nan chimmi kha kan ram thlennak caah ci a ṭha deuh, hmual a nei deuh. Cutluk cun kan i thlau ning khi a si i kan bochan hna, kan upat hna, kan miphun zalonnak ca dingah le kan miphun sersiamnak ca dingah le kan miphun fanau hna fimthiamnak lei ṭhanchonak ding sipuazi tiang in ṭhanchonak dingah nanmah kut ah a um ti kha ka hmuh i tuzan ah nan chimmi vialte ka theih tikah hin kai lawm hringhran. I mah ka zawn te ah hin Zaza nih a chimmi te kha Ka hawi le ka Sunday school kaiṭi hawi, ka siangngakchia hawi pawl, annih Laitlang ah an um, Lairam ah an um. Kei American ah ka um. Ka hawipa Sunday school pawl thawngpang pek ah a kal lio ah an kah i a thi ko, ziah keimah ka si lo timi a chimmi nih khan tam tuk a huap tiin ka hmuh ko. Zeicahdah nang le kei ram ṭha kan phak? Pathian program te si ko la. Kan ram hiti i Lairam a can dingmi kha kan Pathian nih a hngalh cia i cu chan chuahtu dingah kanmah hman a kan duh caah ram thumnak ah a kan phakter te si ko lai. Um sawh awk kan ṭha ne lo hi te. Pathian khaukhihmi, Pathian timhpiakmi pei kan si hi ziah kan cawl ne lo ah ti kha kha kan fanu te nih a chimmi nih khan a huap dih ko. Thangthang nih na van chimmi mino sinah theihternak tuah cio usih tiah na van timi zong kha kai lunghmui tuk. Nihin ah na van chim i thaizing cun nan mino hawi ah hetchet tiah nan si khawh chungin thawngthanhnak le theihternak kan miphun hiti a ṭap cuahmahmi, a thi cuahmahmi, thisen ai thle cuahmahmi, cihmih a kan timmi, martial law tiang phuan hnawhmi kan si, khangh a kan tim cuahmahmi le a kan khang cuahmahmi hna dohdal teinak dingah heh tiah nan mino sinah tlang nan au lai ti kha ka zumh i ka hna a ngam. Siseh mah vial cu si rih selaw a sau tuk sual lai caah mu nan cung nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Kai lawm khun ti kha ka van langhter. Tampi kai lawm. Kan i lawm taktak. Tuzaan cu nanmah thawng kanmah zong thazaang nan kan pek le kanmah zong nih thazaang pek kan in duh hna caah khan kanmah lei kap zong kha caan kan van i peknak kha si ruah zia nan kan thiam lai. A si si ahcun hla kha cu kan van i chiah deuh ta rih ko lai. Bia kan vai biaruah te he van vei i hi kan kan president Van Lal Lian kha ka van sawm ṭhan lai i Laitlang lei ah na khua zong na kan chimh khawh. Cucun nu le pa u le nau zong dirhmun zong zeican minung kan background kanmah le kanmah hi cu kan i theih pah hna hi a hauh ca mu. I van i theih ah hin zei paoh hi lung a hmui khun i khate zong van kan chim pah law na sermi te van kan ruah pah ta rih law siseh kha. Sir Pu Mawi caan na van ka pek ṭhan i tampi kai lawm. I keimah ka khua hi ka pa hi Laizo Falam lei si i ka nu hi Zaangtlang Thantlang peng lei si i ka pa belte nu nih hin kan ngakchia tein an kan liam tak i ka nu lei deuh ah ka um i Falam holh zong kha ka thiam lo kan ti ko la i cucu ka khua cu si i kanmah CYO lei rian kan ṭuannak siseh cu pinah atu i dothlennak lei he pehtlai in khan tlawmpal van chim chap ka van duhmi cu CYO hi kum 2021 in hruaitu zong kha kan van i kan van i thlen. I kan van i thlen ah hin a bik in rian kan ṭuanmi tete tampi hi atu i dothlennak lei he pehtlaih in caan kan pekmi tete hi mipi sinah hin aupi awk ṭha lomi kan ti la cu cun chim awk a ṭha lomi tete zong kha an rak um. Cucaah cun mipi nih tampi zong rak theih lomi tete zong kha tampi kha a rak um kho. I cu ah kan ṭuanmi pakhat van chim ka duhmi cu Alternative Education Movement timi si. I AEM tiah kan kawh i mah hihi atu lio kan nau le tampi atu Chinram ah dothlennak ruangah fimthiamnak a ngei ti lomi, a cawng kho ti lomi, cu pinah COVID ruang zongah siseh kum 2021 in tampi fimthiamnak lei mah vialte kha a pehzulh kho ti lomi kha kha ca kan program zong kha Kawlram lei ummi Laitlang lei ummi he tiin rian zong kan ṭuan kan ṭuanmi tete zong kha an um. I atu atu zong kha kan van ṭuan kan van ṭuan ṭhiamṭhiam rih. Atu i kan van pehzulhmi cu atu i AEM i kan rianṭuannak tampi zong mah mino siangngakchia kan bawmh khawhmi hna zong kha minung zaruk renglo kha kan bawmh khawh hna. I hihi online in khan education tampi kha rian zei kan ti la rian kan ṭuan caan kan pek khawh hna timi kha van chim zong ka duh. E online kan van pek kan ti tikah khan khika a hmun i ummi siangngakchia vialte le siasiamah te kha online khan ca an i chim. I mah ca an i chimnak a tlamtling khawhnak ding ah khan hika hmun ah CYO nih hmunkip in fund kawlnak tete zong kha kan nau Rebecca ti bantuk siseh kan nau le tampi nih ṭuanvo zong kha a kan lakpiak. E cucu AEM he khan pehtlaih rian kan ṭuanṭinak tete zong kha fimthiamnak lei atu i dothlennak ruangah kan nau le fimthiamnak a ngei ti lomi kha zeitindah fimthiamnak kan pehzulhter khawh la timi kan rianṭuannak te kha si. I cucu pakhat si i i pahnihnak ah CYO rian kan ṭuannak ah atu i US USAID timi United States Agency United States Agency for International Development timi phu he siseh cun CCPR he tibantuk he khan kan ti khawh tawk rian kan bawmh khawhmi kanmah lei in bawmhnak kan pek khawhmi tete zong kha rian kan ṭuannak tete zong kha um i cucu kan ṭuan cuahmah mi tete zong kha an si i mipi sinah zeidah kan ṭuanmi si zei tiang dah thil a kal ning si timi kha cu chim awk a ṭha lomi tete zong kha tampi kha van um. Cu lawng zong si loin atu zei kan ti la PDF, CNA, CNF tibantuk rianṭuannak ah hin atu tampi data management system tibantuk pawl zong kha paper in ummi tibantuk te hna kha electronic in zeitindah chiah khawh si la timi te zong kha biaruahnak tete zong kha kan nei hna i mah hi zong hi atu hi kan van i zei kan ti la kan process a van kal cuahmah lio mi khi si. Cun hi bantuk rian kan ṭuannak tete mipi sinah khan thawng van thanh awk a ṭha lomi tete zong kha thawngpang van chim awk lomi tete zong kha van um ngai. Cucaah cun mipi tampi zong nih khan nan van kan theih lomi tete zong kha i nan rak mawh lo i kanmah zong CYO lei zong in khan thawngpang kan van i thanh kho lomi tete zong kha rak um i mah kha zong kha theihthiamnak zong kha no zong kha kan van in duh ṭhan hna. Cun kanmah treasurer zong nih khan tuduh zong nih khan a van chim cang bantuk khan kanmah CYO lei local chapter hi 25 kan nei. I mah 25 kan neimi hi local chapter tampi hi anmah le local hoih cio in khan fund an kawl. Cun atu i dothlennak caah tiin tampi an cawlcang. I mah vialte zong kha kan local pawl zong kha thazaang tampi kha kan rak pek ve hna. I nan cawlcang khawhnak miphun caah tu kan ram i Chin ram Chinram tampi aitlang lei harsatnak an tonmi siseh hi vialte hi zeitindah dothlennak ah kan i pe khawh ve la i dothlennak hi zeitindah CYO CYO lei in thazaang kan chuah khawh la tiin tampi local lei zong khan rianṭuannak zong kha kan nei. Mah cucu tampi zei kan ti la tlawmpal CYO lei chunglei i rian kan ṭuannak tete mipi sin i kan man aupi khawh lomi tete tampi zong kha rak ummi tete zong kha van share zong kha ka van duhnak ka si. I simbau rong zong siseh hika hin mipi a van kan zohtu vialte zong CYO cu ram le miphun ca rian a ṭuanmi kan si. Atu i presentation a hramthok i ka van tuahnak zong cu zeicahdah a si ti ahcun kan ram hi a van i thleng te la i a van i thlen tikah ram ramkip i ummi mino tampi hi fimthiamnak hi hi vialte hi kan ram ah hin ram sersiamnak hin a rak herh te la. Cucaah cun CYO zong nih khan atu i presentation a hramthok kan van tuahnak hi mino tampi hi fimthiamnak hi cawng hna usih. Cu pinah kanmah kan sining kan identity celebrate identity kan tinak hna kha hmailei kum hra ah khin kan sining khi i philh hlah usih law kan fimthiamnak kan cawnnak siseh thil hika hin thil ṭhaṭha kan hmuhmi vialte hna zong kha miphun le ram caah a si khawhnak dingah khan hi vialte hi hmailei long term in khan kan i timhlamhnak zong kha si timi te zong kha van chim chap zong kha ka van duh i tampi hika hin CYO lei zong siseh rian kan ṭuannak zongah hmailei ah ṭuan dingmi zong kha tampi kan nei rih timi zong kha CYO lei zong in khan rian zong kha rian ṭuan ding zong kha tampi kan nei i hi zong hi pehzulh tein hmailei ah ṭuan zong kha kan i tim timi zong kha van chim kan duh. Mipi zong siseh ka Vaurawng zong atu bantuk in caan kan man nei khawh caah kai lawm tuk timi kha donghnak ah khan van chim ka duh. Kai lawm. Kan i lawm hringhran. Asiah cun ka hin ka kanmah lei kap in Dr. Boy hi tuzan ah comment a van in pe rih tlawmpal te caan ka van pek ta lai i a si te van chim ta ve seh law cucun nanmah lei kap kan van kal thluahmah ko lai. Kai lawm. Si tuzan hi ci kan van chim cio bantuk khan CYO hi kan in hlam ngai hna. Kan uhṭanh hna nan nan lang lo tuk ti bantuk khin a cak zong kan in cak pah hna nain tu nan van chim tikah i tu i kan nih hi tlangpar in tlang kan au kan ti i horkuang tlang au mi zong an rak um ve kan ti ṭheo. Cu bantuk cu anmah nan pawngkam tete an heh tangka nak kholh hna na niam theih hngalh tete rian ṭuan ti hawi tete hi tangka nak kholh hna le heh tiah an thiam tawk khan a rak ṭang taktak mi khi an rak um ve ṭhiamṭhiam. Le zapi nih credit pe awk zong kan hngal hna lo asinain an rak cawl bak ve a rak cawl bak ve mi kha an rak um khadong kha an rak ṭhahnem tuk. Le atu CYO zong cu tu na man chim tikah chapter tampi in i atu lio hika ram fimnak ram a si bantukin tlangtar chapter tampi he nan ti khawh tawk in nan rak cawlcang ko ti zong kha kan van theih tikah kan i lawm. A bikin atu lio ahcun education hi a van herh tuk mi si i education lei kha nan in hmaithlak i nan ti khawh tawk khan nan rak cawl cuahmah i vision tampi zong nan rak neih piak hna. Atu kan fa len hna atu future nei lo bak ti atu i hiti an um mi te hika hika in hmanthlak te zong hi ka van langhter tha than ko lai mah hi hi van zoh ta ko law mah hi hi hin ai a van i fiang mi cu an dirhmun te kha hihi atu lio kan miphun kan fa kan future hna an dirhmun te cu hihi si i hi CYO nih hin na mitthlam ah cuanter peng ko rih u law hihi bom lakah thawngpang lakah khua chung hmanh um ngam loin hi sian ka ni chiar te siang kai hrel loin kan nih kan fale hna siang ṭha ṭha an kai computer he an si an kainak zeitluk ah safety caah an bus hmanh hi school bus a dir ahcun motor vialte kan dir dih tluk cun number one bak ah first priority ah kan chiah hna i hi an herhmi vialte tlamtling tein kan tuahpiak hna lio ah annih kan nih ram i kan fale hna kha bantuk dirhmun an dirmi kha na mitthlam ah cuanter peng ko u philh hlah u law i seh chih u law zeitindah kan bawmh khawh hna lai zeitindah kan tuahpiak khawh hna lai timi kha chunmang tampi rak kan manh piak ko rih u law rak kan cawlcangh piak ko rih u law ti hi nanmah kut ah tampi thil ai hngat. Nan nih hi a cawlcang kho cem atu ah hin active cem mi nan si. Kan nih hi rian he khai he kan a tenh bak hi kan tenh mi khi si i kanmah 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 kan ti khawh tawk ka si ve le Vaurawng kan dirhmun zong cu kan chim cang bantuk khan le nan nanmah zong nih khan kha bantuk te nan mitthlam ah cuanter in nan tuah khawh ding mi kha thil tampi kha a um ko rih lai. Cucun ka hin pakhat te van langhter ṭhan ka duhmi ummi hi zong hi nan van nan mitthlam nan van cuanter tuan dingah te hi ka van langhter rih lai i van zoh ta u law hihi atu lio nanmah ṭhirual a simi i nanmah kum ṭhirual a simi Lai lei i nan nan ṭhirual nan rual hawi hna dirhmun le sining te hi ka van langhter rih lai i van zoh ta rih u law. Mah kha nanmah ṭhirual a simi ram chungah hi kan ralhrang hna doh in an eimi kha zeidah an ei, zeitindah khua an sak timi, zeitindah ramtang ah thingtang ramtang ah ruahpi sur lakah nilin lakah chukcho an kai tikhan khuasik nilin tuar in ṭamhal tuar in a tuahmi phun caah rian hrang bik ka i nunnak zong an liam cuahmah. Atu kan hruaitu ṭha ṭha hna zong an nunnak an liam ti thawng kan theih tikah RIP kan ti kan ngaihchia tuk ti vial lawng zapi cu kan ti khawhmi si i a za nai sai lo. Cucaah cun an hmabak an ti an nunnak nih a zawh ti lomi rian van i maithlak kha ho paoh nih kan rian a si i zoh sawh khawh ding hrimhrim khi an a si lomi an si i cucaah ram chungah khatluk khan hi ramleng chuah i fimnak thiamnak Kawl ram ṭha deuh Kawl sining dirhmun reprai deuh Kawl zong kha an theih ve ko. Asinain khakha an i thim lo. Nai zarhte ah khan Lautu an rak ṭhu i mino tete tlangval tete an si ve hna. An chimmi te ka lung chungah caam ngaimi cu atu a rian sangsang sian an ka i doctor hna atu a direct hi in ngun cia i hmun ti le direct director te hna hi rengreng sangsang khi an tlai hna tu ah khin hi vuanthok zipeng rian kan timi rian te hna khi an chuah tak bak le CDM an tuah hna le cun atu an rian lo bak kin ei awk hmanh nei lo din awk hmanh nei lo dirhmun khin tu ah hin minung tampi an um hna i cu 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 dirhmun cu kan phan le a cheukhat belte ramdang ah zaam in atu ah Malaysia ti bantuk India le ti bantuk ah kal in i rian ṭha deuh le dirhmun ṭha deuh sok i ramdang a zaami zong kha an um ve. Le cucaah kan dirhmun ai khat lo tuk. Hihi kan theih ve ko, kan hngalh ve ko. Asinain kan nih cu khakha kan i thim kho lo. Kan miphun le kan ram hmailei i a ton lai dingmi thil hi a fian ko caah kaltak kan ṭha lo. Kan thi ahcun kan thi ko lai te tiin kha bantuk khan harnak a donghnak tiang harnak tuar khan tu i ral hi an i hmaithlak cuahmah ko i cucaah tunai i nan hmuhmi hmanthlak ngakchia dirhmun mino nanmah ṭhirual hna dirhmun kha nan mitthlam ah cuanter u law nan tuah khawh dingmi nan tuah khawh minung cu limit nei cio mi kan si nan tuah khawh dingmi cu i hmaithlak rih ko u law kan zuam piak rih ko u kan in bochan bak hna ram ṭha bik ah nan um education ṭha bik dirhmun ah tu an cawnnak a neimi nan si hna i cucaah kha atu lio kan ram kan dirhmun sining hi nan mitthlam ah cuanter u chunmang hong kan neih piak rih u law kan cawl piak cuahmah rih ko u ti kha ka van chim khawh mi seh tampi kai lawm. Kan i lawm kan i lawm Dr. Bawi. Siseh khati khan kan caan kha kan van lanhter thluahmah rih ko lai i hika lei hin nanmah lei kap te kha seher a donghnak lei seher te kha tawi tete van chimnak kha van pa Bawi Bawi Hlei Mang kha ka van in sawm ṭhan lai na seher mi um si le caan tawi te caan van hmang ding ka van in sawm ṭhan caan ka van pek ṭhan le nangmah. Si, a hmasa bik ah van chim ka duhmi cu tuan deuh kan van chim lengmang mi kha si ko. Ka zawn hin Vaurawng team hna vai kan u le kan pa le cungka hin kan far le zong vai kan miphun le kan ram caah tiah caan nan peknak nifatin te kan ram dothlen ai thawk kai na hin ni tiang nan aupinak thawngin thil tampi kan ram ah atu harnak tongmi caah thil ṭha tampi a chuak i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ka duh. Cun tuzan caan bantukin atu CYO i kan nih mino hna he zong ṭhuṭi khawh dingin caan na kan on caah kan i lawm tuk timi kha van chim chih ka duh ve. Kan nih CYO mino hi atu nai kan president zong nih a van chim bantuk khan kan rawt cawlcanghnak tete zong kha tlawmpal tete kha a rak um i chim awk ṭha lomi tete zong kha a rak um tikah khan ka mipi lei zong nih khan kan aw an nan rak kan hngah lang cio ko la i kha zong kha ka lei chim awk ṭha lomi tete um ruangah khan a si ca rak kan theithiam ko law timi kha van chim ka duh i hi hnu hmailei zong ah kan van i zuam chin lengmang la. Atu bantukin ka zun hin siangbawi zong nih hmanthlak nan van kan piahmi te pawl zong kan vun hmuh tikah ka zun hin kanmah keimah pumpak hrimhrim in vai zeitluk in dah kan kaltakmi kan nau le kan mino hna bawmh an herh timi zong thar in ka van hmuh than i kanmah CYONA zong kan i zuam chin lengmang na ti ka kha van chim ka duh i cun CYO hi atu kan rian tuan ning hi non profit bantuk kan kal tikah kanmah mino zong hi tangka hmuhnak zeihmanh a ngeimi kan si lo. Volunteer bak in kan tuan ve. Siang kan kai pah bu rian kan tuan bu in kan tuan khi kan tuan ve mi khi si i kan nih cio zong kanmah pumpak kan tangka kan chuah caan zong um cun fundraising kan kawl caan in heh tiah miphun le ram kan kan nau le hrang ah kan tuan a tuan cio ve mi a tuan ve mi ka kan si tikah kanmah zong ka lei hin kan chambaunak tampi um la i mah zong a ruahzan a kan thiamnak hnga le cun hi nu hmailei zong ah CYONA zong ka mipi zong nih thazaang nan van pek nak hnga le a hlei in CYONA zong nih kan nau le kan ram le kan miphun caah siseh rian fak pin kan cuan ṭi khawhnak la zong ah thazaang na kan peknak lai zong kha kan van in sawm hna. Cun a hramthok ah ka rak chim cang bantuk khan ka sia herh tuk i vai nu le pa nih innchungkhar ah Pathian bia le fimthiamnak bia ti bantuk lawng ruah si loin kan ram kong hrimhrim kha cu kan fa kan nau nau he khan kan ram dawtnak kan ram a cangmi kong kha bia rak kan ruahpi peng ko u. Zeticun nu le pa cu innchungkhar ah kan lu nan si, kan nu le kan pa nih kan ram le kan ram ah zeidah a cang ti bantuk bia na kan ruah lo si ah khan cun mino tampi zong nih kan ram ah zeidah a cang timi kha a thei lomi tampi kan um sual lai caah khan nu le pa hrimhrim nih bia rak kan ruah u law innchungkhar timi kha van chim chih ka duh. Mah dih in cun Vaurawng zong siseh, hi bantukin miphun ram ca nan ṭuannak ah Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti van chim bu in ka bia ka donghter. Oh, mah hlan te ah tuzan kan hlasa ka zon hin John siseh cun Blessing zong siseh nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te zong kha van chim chih ka duh. Nan cung nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ke lawm. Kan i lawm tuk, Pa Bawi. Kan i lawm. Asinain kan peh rih ko lai. Hi hika hin a thang kha ka van in sawm lai. Tu cem thang ti kha na van ti a zei tin dek an in auh cemnak kha ka thei lo le. Um, se um a kan auh dan hai dang cio e ka kan Khrihfabu hin cun pa duh a kan ti e. Cio ne ka tuan ti hoi le ni hin cun duh te kan auh e. Duh ti zong pa duh ti zong ha kai ziak ko a thang ti tu nang mai pakhat na na si. Um se Um, a thang a thang hen style le a thang kha ko anin. Si si velo um ka bia van lu than ah khan atu Vaurawng nungak pawl van ti lai cu U Genevieve zong khan a van lut ca khan ana van ka van in hmuh i ka lung ka lung ngai zerong te cun nai te ah khan Genevieve he DFW Chinland Club nih khan concert tuah i um, concert fundraising concert tuahnak ah khan kan rak auh i a rak kan ratpi mah nih cun hla fung tampi zong a kan sakpi mah lawng si loin zarhtani zan lawng si loin zarhpini chun zong ah khan khi khuazungza Khrihfabu kip ah vak in hla hla an sak phiak ṭhan i Vaurawng he Chinland Club he a rian a cawlcangh ning maw miphun ca siseh ram ca siseh a ka van hmuh te keimah zong ka tha tho ngaingai amah cu lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh. Um, A dang chim ding ti ah khan cun atu COO nih kan board kan president siseh kan vice siseh dangdang nih khan a zapi te an van chim dih cang ko rua tiah ka ruah. And keimah lei nih van chim ka duh van chim chap ka duhmi kha cu tuikum Bloomington Indiana ah hin July thla July thla thawk ah hin CONA zong hi convention kan nei lai. Mah kan nei tik zong ah hin Vaurawng kan pa le zong rak kan telpi ve law COO kan riantuan hi kan kan riantuannak a tam deuh cu CONA convention ah hin a langmi si rak kan telpi ve lo rak kan zoh ve ti kan duh. Mah leng ah cun um, CONA convention ah hin sport activity zong tampi tuah kan i tim. Mah kan i tuah kan i tim mi hna lak ah hin kan i ngaih cemmi cu tuikum cu CONA paih zong hi a si. CONA paih zong ah hin kan Lai mino paṭhawng ṭhawng WPC le APC champion ngai lomi zong mino champion thar nak chuak lai. Mah hna tik zong ah khan live thlah zong ah khan zei kan ti lai live mipi zohpi zoh ding in zuarnak zong kan rak nei lai i mah kan zuarmi tangka kan hmuhmi vialte zong hi CRNA nih zeitindah Lairam ca kan hman lai zeitindah rian a ṭuan kho lai ti hi kan i tinhmi si i mah tik zong ah khan thazaang rak kan pe te law ti kha van in sawm chih hna ka duh i mah ti lo cun a dang kha cun Vaurawng group nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei tin ka bia ka dongter. Hello. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Siah cun hla kan van ngai lai. I na chim duhmi zong kha van peh ṭhan ve te ko law na neih a si ahcun blessing pa nangmah hla kan van ngai ta lai. Fung thum kha na ring mi si ko rua tiah ka ruah i. Si. A dang hi cu Abraham bang ti si ka u Emily Ngun Hlei Sung Na aw dim deuh vak e ma kha thannak deuh. Ngah cang maw? Ah. Abraham bang ti si lai. Abraham bang kei Bawipa na sa zumhtlak in nung ka tu. Moses bang na kut ṭhawnnak in lam na ka hruai. David bang ka ruahnak in hmai ah teinak hnamnak na ka pek. Na dawtnak kei ca a ngan ne maw Bawipa? Zungzal kan thangṭhat lai Bawipa, zungzal in lianngan bik na min thiang, zungzal in sunparnak kan pek. A ṭhumi le a nungmi Bawi, zeizong nawlngeitu siangpahrang, sermi vialte nih thangṭhat u. Zing ni ceu dawh le zan khuamui chung zong na ka umpi. Harnak le tukforhnak chung zong lam na ka hruai. Khuaruahhar na vel chungin teinak kei ka hmu cang maw Bawipa? Na dawtnak kei ca a ngan ne maw Bawipa? Zungzal kan thangṭhat lai Bawipa, zungzal in lianngan bik na min thiang, zungzal in sunparnak kan pek. A ṭhumi le a nungmi Bawi, zeizong a ngeitu siangpahrang, sermi vialte nih thangṭhat u. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Blessing par. Siah cun nanmah lei lawng nih hla nan kan sak piak i atu cu nanmah ca bak ah kanmah lei hi cu duh le puvan le pu alek te pawl nan hna nan i phih khawh. Biakku nih a van sak lai la anmah lawng bak nan ngai lai. Hmm. He cu kan hak aa phih lai anmah ca bak ka ti cah khan maw. Hmm. Hello, Pu Moi ngai lawm. Tuzing ka thaw ka tlolh deuh le donnak hla ka sa kho lo le don lo te nan mah thok te nan rak thok le kai nuam lo ngai le zei po sisel atu zong hi donnak pah zong rak ngai ṭhan te ko von lawmhnak pah zong in mi tampi au thong kha ka theih timi kha si lai. Mi tampi au thawng kha ka thei zohmang mi zeidah an si hnga miding mi ai ruat mi hna le misual hlawhhlang nu Mibu hmaiah kan Bawi Jesuh thinlung rethei ngai na ti an thinhunnak au thawng cu minu kan cheh lai. Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khammi misual nu kha va hal tuah an chim ko lai Pathian dawtnak chung cu an hei hal le sual kawl duh ah dawtnak in a khatmi Bawipa minu lung in kan chep lai maw nang nih kan chim tuah sual tuah bal lo miding mi chep hmasa seh misual nu cu zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khammi misual nu kha va hal tuah an chim ko lai Pathian dawtnak chung cu. Ka zoh ngam lo mi nuhmai cu sualnak ruangah thir le phang in zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. Ruahchan awk dang an ngei ti lo bawmtu ngei lo in misual nu zei a chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. Minunak sual tammi kei hi Bawipa na hmai ah ka dir ve Satan kut thihnak ṭihnung in misual bik kei hi Bawipa na ka dawt hringhran cang ka thi ding ca nang na thi cang kan cham kho lai lo kan nun chung Bawipa na dawtnak Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khammi misual nu kha va hal tuah an chim ko lai Pathian dawtnak sung cu an chim ko lai Pathian dawtnak sung cu. Kan i lawm tuk, piakku kan i lawm. Donnak he thlahnak he si ko. Tuzaan hi kan program caan hman hi van sau ngaingai kan i nuam. Live a phunphun thlah si. Hika tuzaan hi kan saduhthah tling ngaingai. Cucaah cun update tete kan hrelhmi a um maw? Chawva pemi update a um lo a si si ahcun donghnak lei ah kan caan kan van kal lai i. Pupa na nei maw? Update update cu a um lo nain Pu Mawi atu nai kha zei hla thlasak ngai hlah na ti le ka ngai lo le mu. Oh. Vei a phuahmi Reverend Dr. Cuai Sang i rak phuahmi sak ko kha a hla tu cu kan chim lai lo. Khati chim ah khan na fiang deuh la. Siseh, uh, na van chim ti lama pu van. A nei lo, update nei lo. Mm. Ti tuzan na van thawhmi kha ti a kon chim than ko lai. Pu Van Kam Hakha Khuathar za le 50. Cu zahan ah khan a chim ka ka philhmi um le Thawng Cung Lian Lungding dollar 100 Thang Hei Rimte dollar 200 Mangvel Ceu Tlangrua dollar 100 Tawk Hnin Ceu Sihhmuh dollar 100 hi kan kan CYO pawl nih nan van theih dingah atu Mangvel Ceu Tawk Hnin Ceu a pu Van Kam ding bantuk hi tlang kan au chiar te a thawh peng mi si an kai i a hrelh bal lomi ki si an kai ki absent bal lomi bantuk khin si tlang kan au chiar te cucun tawk hnin ceu ti mang vel ceu na cu zan chiar te an thawh a zan chiar bak in an thawh peng i a sau a tam tuk cang an thawh mi hi atu Bala thlak ta ning tawk hnin ceu he thlariat chung si cang rua ka ti. Zan chiar te zan khat ah zakhat in mu thlariat chung. Oh, cu lawng si lo auction te pawl khua caan ah khin auction oh, khua caan ah khin thong in a donghnak hi a tlanhtu a donghnak a khartu kha a si peng thong thong li thong nga thong ruk thong he bantuk mu bantuk tiang thazaang kan thazaang a pe pengtu an si i kan, kan upatnak zong kan pek hna. Le biacah bantuk ka van chim ta duhmi cu si si CYO cu tu kan chim cang ko kha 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 hmanthlak nan hmuh cucun kha tiang kha ke cu kan cahmi hna kha a si ko i tampi vision nan kan neih piak rih lai ti ruahchannak kan nei. Cucun atu zing hmuh operation hi voidang operation he ai lo lo. Atu cu khi martial law an phuan cang i martial law an phuannak i an lungning i an cawl khawh lo ahcun khangh viar an kan timh atu hi ciam pet in tu hi kan khua hi tu an kan timh cu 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 a, a lang cangmi si le cucaah cun biatak tein kham kho ding i veng kho ding in kan cawl hi a herh hrimhrim mi a si caah fak taktak in atu hi kan aw dihlak chuah in kan au ṭhannak vaurawng tlak aunak kan au ṭhanmi hi a si i phundang kan chim ahcun zual ko an si tu hi kan au thawng hi zual ko si le Laimi kan nunphung ah a zei bantuk a si hmanh ah zual ko thawk an rat tikah hin an kal lo phung si bal lo i thawh lo phung si bal lo zual ko an rat ahhin cun kai manh lo ti um bal lo ka si thiam lo ti um bal lo zeitluk i manh lo zongah zeitluk in si thiam lo zongah zual ko an rat paoh ahcun i thawh i a ran khawh chungin zulh le kal a si tawn. Atu i kan ram kan miphun dirhmun le sining hi zual kawh thawng bak a si cang. Cuacun kan miphun nih zual an kawh. Kan ram nih zual an kawh. Cuacun rak i thawh ve. Nai thawh lo ahcun zual kawh i thawh lo cu kan Lai phung, kan Laimi sining cun a chia. Zual kawh i thawh lo cu a chia. A chia kan timi hi upadi hi dan fakpi i tatnak in a suah khi a poi deuhmi khi si. A chia kan timi cu a khi a ṭha bak ti lomi khi a si ko. Cucaah cun atu tan zing hmuh operation ah hin cun uh, uh, thazaang chuah khawh cio rak zuam hna usih. Zual kawh thawng a si tiin rak cohlang cio hna usih ti kha uh, biacah ka van duh hna i a herh tiang ti tlang hi kan au rih lai. Cucu uh, biacah ka van duh hna tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm. Pathian nih hmailei ah caan ṭha kan pek ṭhan lai i nuam tein kan i tong ṭhan hna lai. I a herh ahcun voikhat te hi cu meeting te phun zong khin meeting zong voikhat te cu tuah ṭi kho hna usih law bia i ruah hna usih law ti kha kan saduhthah ngai cu si caan nan kan pek khawh te si le thawng zong nan kan thanh ve ṭhan te lai meeting te meeting room ah bia i ceih ṭi te hna usih law ti kha kan duh ngai te kha kha keimah nih van in cah ta hna ka duhmi kha van siseh law siseh Pa Bawi kha na siaherhmi chim ding kha ka van in sawm rih rua lo tiah ka ruah le donghnak lei ah na siaherhmi chim ding na neih si le van chim ta ve law cucun Jesuh kut chungah caan kan pek lai donghnak kan tuah piak lai. Pa Bawi Bawi Hnin kha. Oh, okay, ka lawm Pu Mawi. Ve lo le ka i Pu Hei Mang he Pa Bawi kan ti ve, kei he Pa Bawi an ka ti ve, cheu kan i ma ma khan khuazei Pa Bawi deuh dah timi kan van i fiang deuh lo e. Ka lawm. Tuzaan i ka hin Paurang team siseh ka hin kan pa le kan fale pawl nan cungah kaa lawm tuk timi kha a donghnak ah vun chim ṭhan ka duh. Hi hika i Dr. Bawi nih an kan cah takmi kan zuampiak rih ko u a timi kha bia ngai taktak si. I khakha kan rak tuah lai lo. Cun ka hin Salai Van Tung Ding nih ka hin kan u kan pa Van Tung Ding nih Australia lei i rak lennak experience tete sharing na rak kan tuahmi na cungah kan i lawm tuk. I cawn ding tampi a um na experience na rak kan chimhmi ah. Cun hika hin kan u Alex nih CYO nan rak dirh ka i hlan lio meeting pawl nan history siseh nan rak tuah cangmi tete atu zan nan rak kan chimh ṭhan i kan caah cun a cheukhat kan caah cun thil thar bantuk khi van si i na cungah kaa lawm timi kha ka van chim ṭhan rih. E ka hin a donghnak ah ka hin ka umawi host nang kan ṭuan piakmi a ṭha tuk e kan nervous tuk lo e na cungah kaa lawm tuk e ka hin a donghnak bik cem ah ka hin vaurang team i ka hi kan far le Genevieve siseh ka hin ka biak theipar siseh cun ka hin civil nih kan sawmmi hna blessing par le John te nan dihlak cungah kaa lawm timi kha ka vun chim ta rih ṭhan. Hi bia kha ka chim kho bak si so kaa lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Ke je nangmah kut si cang seh. Hello, Pu Mawi ka lawm se a tuzan he kanmah Vaurawng team kan caan hmang he zan facher te a sunglawi bantuk tuzan zong a sunglawi khun le hika hmun ah CYO mino pawl hi mipi zong nih zoh khi nan hmurka theih an duh tukmi ngaih an duh tukmi se kanmah live zong ah hin rak kan sawm piak u te khan an ti cio tawn le tuzan ah hika hmun ah nan kan telpi i bia nan kan ruahpi le nanmah i zei kan ti lai sining vialte zong khi nan chim khawh tawk nan kan chim piak caah khan lunglawmhnak tampi kan nei caan nan kan pekmi cungah timi ti kha van chim si ka van duh le hika blessing zong kan hmu ṭhan i ka lawm se aw ṭha tuk mi si le nai te ah Dimois ah khan hla kan sa ṭi i kan bochan ngai mi si le hmailei caan zong ah vaurawng ah herh caan si le rak kan sapi ve te timi ti kha van chim chi ka van duh le tuzan zong ah kanmah live hi a van sau pah ko natein a hram thawk in a dongh tiang an kan zohpi tu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Mah hlei in atu hi zinghmuh operation ca cang tlang kan au lio si. Chawva in kutsamh tu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei tu zan amu le tu mah tlang tlang kan au mi ah hin tampi chawva in kutsamh khor kan zuam piak rih ko u. Zei ruangah dah timi cu kan na fiang cio chim tampi chim ding zong um lo caah khan pekchanh khawh i zuam cio ko hna usih law star an kan petu pawl zong hi tuzaan kan rel kho lo keimah zong ka rel kho lo caah thaizing tu ah khan kan rel chih te lai i a lunglawmnak tampi kan nei. Mah vial in khan kan caan khin kan nongter ko lai maw? So kuthlir bu tein mangṭha chan kan ding hna lai. Bye. Zing ṭha.